Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Nobyembre 1, tuig 2023. Sa karon sini nga adlaw aton sini nga ginasaulog ang All Saints Day. Karon sa aton sini nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 54 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon inimulagan ni Mang Kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa aton sini nga mga kabombo, sit back and relax kay kami karon ang magadulong sa inyo sa mga labing importante kag pinakauling nga mga impormasyon direktamente karon sa tagsa ka mga lugar nga kung saan naka-deploy ang mga personnel sa Bombo Radio Iloilo. Sa mga talupang doon karon iya nga mga balita sa aton sini nga pagpalayag World War II veteran sa Panay nga nalubong sa Balantang Memorial Cemetery, National Shrine, lakip sa mga ginadumdum subong nga piyesta minatay. Kag kabalo-bala kamo nga may mga tradisyon ang Chinese nga mga brothers and sisters naton. Nagasunog ini sila sa paper money sa pagpate nga ti amo ning ginagastos ang mga minatay sini nila. Kag sa mga kabombo naton, yari karon ang mga deployments ang aton sining mga bombo reporters nga on standby sa ila sining tagsa ka area of responsibility para man sa aton sini All Saints Day coverage sa may Iloilo City Public Cemetery sa may Quintinsalas. Si Bombo Gladwin Gustilo lakip na ang Balantang Memorial Cemetery and National Shrine. Sa Haro Catholic Cemetery sa Cubay kag sa Philippine American Cemetery si Bombo Ria Mumlan on board sa patrol kag nakatutok sa Christ the King Memorial Park si Bombo Jomar Villa. Samtang sa La Paz Catholic Cemetery kag Aglipay Cemetery ara dira nagka-standby karon si Bombo Peter Jan Nabayasga. Sa Tansa Catholic Cemetery kag Chinese Cemetery si Bombo Angel Tan. Sa Mandurriao Catholic Cemetery kag Forest Lake Memorial Park naga-standby man karon si Bombo Ronel Brabanzo. Kag sa Molo Catholic Church or Molo Catholic Cemetery rather si Bombo Hana Andaza. Gani sa aton sini nga mga kabombo hibaloon naton karon ang pinakauling nga sitwasyon para nga kon kamo nagahulat-hulat sa sitwasyon dira sa tagsag ka mga sementeryo nga luyag ninyo padulugan, nagadugok bala ang truck po ang tawo, ma-traffic bala sa mga areas nga ginpang mitlang naton. I-standby ka mo kay maghahatag kita later on sa dugang sining mga balita kag impormasyon na tuhoy sa aton man sining pag-obserbar or pag-saulog sa All Saints Day. Amo ning ginahambal sini nila karon nga maka-eksperyensya kita sa long weekend kay ang Oktubre 30 abe isang kasmana gini no malawig-lawig pala huway sa mga kabombo naton. Oktubre 30 eleksyon, why isang opisina, wala isang trabaho, skeletal pagkapit sa 31, holiday pagkapit sa 1, sa pizza 2 dito, ang iban sini skeletal man, mabalik man sa trabaho sini nila, hasta sa pizza 3, biyernes inang adlaw, pagka 4, ti Sabado naman, 5, balik ang tanan sa normal, sa pizza 6 sa bulan sang Nobyembre. Sa tuto, nag-aisip pa lang kita sang bulan sang Enero, subong Nobyembre na o 2 ka bulan makaligad sini, Enero naman. Sa aton sini nga mga kabombo, sa mga kabombo naton, standby man kamo dira kay tutok lang kamo dire kay basi ang imo na nga pangalan ang masunod sini iyang malawagan sa aton sining daily draw sa 1 to Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM.
may kabugusan sining 6.5 million pesos cash. Total prizes nationwide ang nagahulat sa mga maswerte sining winners sa 1-2 Panalo Promo Part 22 sang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-baling pa premyo na. May cash pa. Ang pagpanagtag iya sang premyo diri sa promo sang Bombo Radio wala sang ginakilala sining holiday. Bisan holiday panaraya, bisan way sang opisina. Basta malawagan ang imo sining pangalan sa aton sining daily draw. May anom ikaw ka oras nga magpadulong diri sa istasyon sa Bombo Radio agud i-claim ang nagahulat sining premyo para sa imo. Nagahulat nga premyo is 500 pesos cash kag 700 pesos ka valor sang gift pack. Sa aton sining mga taga Palamati, may kumiya pansit, may toothpaste, may habon, may nagkalain-lain pagin siniyang mga gift pack, no? Nga nalakip dira sa bahin karon sang aton siniyang balde sining grocery items. Isa ka orokan nga balde, 2 ka pack sang kumiya pansit, 4 ka pack sang Lifebuoy bath soap, may isa ka box sang Pond's Moisturizer, Glutaboost, White Beauty, Serum Burst Cream, 1 tube sang Rexona Deodorant, Dry Serum, Fresh Rose, Anti-Perspirant, may toothpaste pa. Sa aton sinimang kabombo. Anyway, bantayan ang dugang mga impormasyon sa aton sinimang nga pagpangalagad kay yari na ang Bombo Network News. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian. Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News, Noontime Edition. Ngayon ay Miyerkules, unang araw sa buwan ng Nobyembre taong 2023 at ginugunita po ngayong araw ang Todos los Santos o Araw po ng mga Santo. Sa Christmas countdown naman mga kabombo Castor Nation, 54 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, ang pamilya Marcos nagalay ng misa para kay dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman binigyang diin ang pagdinilay sa layunin ng buhay. Hiling din ng makabuluhang undas para yan sa mga Pilipino. Ang Armed Forces of the Philippines naman pinaalalahanan ng mga Pilipino na gunitain rin ang sakripisyo ng mga sundalong nagbuwis ng kanilang buhay para sa bayan. Ang Pambansang Pulisya ng Pilipinas walang namumonitor na anumang banta sa unang araw ng paggunita ng Undas 2023. Update naman para sa barangay at SK election, pagbibilang ng boto sa naturang lokal na halalan, 99.97% na. Samantala, proklamasyon naman ng nanalong kandidato, 99.75% na kumpleto na ayon sa Commission on Elections. Ang inflation sa nakalipas na buwan ng Oktubre inasahan namang babagal sa 5.1% hanggang 5.9% batay huyan sa kalkulasyon ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa international news naman, ang militanteng Hamas papalayain na daw ang mga dayuhang bihag sa mga susunod na araw. Samantala, ang North Korea naman isasara ang 12-12 embahada sa buong mundo. Abangan din sa ating provincial report, lalaking ilang araw kung pinaghahanap, natagpo ang nakabitin sa kisame ng isang abandonadong bahay dyan sa bahagi ng Pangasinan. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagsama-sama ang pamilya Marcos sa puntod ng yumaong dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani para ho sa isang misa. Ang misa ay inalay ng pamilya Marcos para sa namayapang dating Pangulo. Alas 10:30 ng umaga kanina nang magsimulang misa na pinangunahan ni Philippine Army Chief Chaplain Father Roy Ungao. Dumalo si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa misa kasama ang kanyang may bahay na si First Lady Lisa Marcos, ang dalawang anak nito na si Simon at Vinny. Maaga namang dumating sa puntod ang dating First Lady Imelda Marcos, sumunod ang dalawang anak na babae na sina Irene Marcos at Senator Amy Marcos. Nakisa rin ang mga loyal supporters ng pamilya Marcos sa isinagawang banal na misa para yan sa dating Pangulo ng ating bansa. Samantala, kaisa naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Catholic community sa paggunita ng All Saints Day at All Souls Day.
Hiling din ng Pangulo ang isang makabuluhang undas para sa bawat Pilipino. Sa kaniyang mensahe, sinabi ng Pangulo na ang pagsunod ng mga Pilipino sa banal na obligasyong ito sa nakalipas na mga siglo ay nagbunga ng mga tradisyon na hanggang sa ngayon ay dala-dala pa rin na nagpapakita ng mayamang kultura ng mga Pilipino. Kabilang na niya rito ang pagbibigay halaga sa pananampalataya at sa pamilya. Ayon pa sa Presidente, nagsisilbi na rin itong pagkakataon para makasama muli ang ating mga mahal sa buhay. Anya, sa panahong ito, mahalagang mapagnilayan natin ang layunin at ang ating walang hanggang pangangailangang gabay ng ating Panginoon. Kasabay nito ay binigyang din ng Pangulo na mahalagang maalala natin ang katapangan ng ating mga santo at mga yumaong mga mahal sa buhay para mabigyan tayo ng lakas ng loob na ipagpatuloy ang buhay para kay Kristo kahit pa maraming pagsubok ang kinakaharap ng ating mundo. Ayon pa sa Pangulo, hayaan nating ang mga halimbawa ng pananampalataya ay magpatibay sa atin para tanggapin at ipagpasalamat ang mga kaligayahan tungo sa makabuluhang buhay dito sa ibabaw ng mundo at kilalanin ang pangako ng walang hanggang buhay sa pamamagitan niya ni Hesukristo. Hangad din ng Pangulo ang makabuluhang pag-obserba sa okasyong ito. Samantala, bilang paggunita ngayong taon sa Todos Los Santos, sinimok naman ni Vice President Sara Duterte ang mga Pilipino na magdasal at pagnilayan ng pananalig at debosyon ng mga santo sa may kapal. Sa isang statement, sinabi ni Vice President Duterte na kahinto ngayon ang bansa para bigyang pugay ang lahat ng mga santo na nagpapaalala sa buong mundo ng habag, awa at walang hanggang pag-ibig sa Diyos o pag-ibig ng Diyos. Hinikayat din ng Vice Presidente ang bawat isa na magdasal para sa pagpapala ng mga santo na gagabay sa atin tungo sa landas kung saan tinawag tayo para magsilbi sa mahihirap, mga naapi, mga may sakit at mga namamatay. Umapela rin si Vice President Sara sa mga Pilipino na hilingin sa Diyos ang patuloy na biyaya ng kalakasan at kalunasan bilang isang nasyon. Ipagdasal ang proteksyon laban sa mga kalamidad, mga sakuna, mga giyera at puwersa na maari pong banta sa ating pagkakaisa at maaring magdulot ng paghihirap ng sangkatauhan o kung hindi man ay kamatayan. Samantala, sa karagdagan pang balita, nagdagdag na ng tauhan ang ilang pribadong sementeryo sa Metro Manila kasabay po yan ng paggunita ng araw po ng mga santo ngayong araw. Ang Loyola Memorial Park sa may Parañaque ay kumuha na rin po ng additional security personnel dahil sa pagdagsa na rin po ng malaking bilang ng mga bisita. Ayon kay Ruel Vera, ang Chief Security ng Loyola Parañaque, 70,000 na mga bisita ang inaasahan nilang papasok sa sementeryo. Sa nakalipas sa anyang mga araw ay walang gaanong mga bisitang dumating sa naturang libingan. Sa ngayon, nasa halos 20,000 na mga nakahimlay sa nasabing sementeryo. Habang sa Heritage Park naman sa Manila Memorial Park at iba pang pribadong libingan ay tumulong na rin ang mga dagdag nilang tauhan para kontrolin ang buhos pa ng mga bumibisita sa kanilang mga yumaong kaanak. Nagbabala ang Cybercrime Investigation and Detecting o Coordinating Center laban ho sa iba't ibang mga online scam na maaari pong isagawa. Kasabay pa rin po yan ng sasagawa o ng kasagsagan ng araw ho ng mga santo at araw ho ng mga kaluluwa bukas. Ayon kay Executive Director Alexander Ramos, tiyak na sasamantalahin ng mga cybercriminals ang mga araw na ito upang makapagsagawa ng mga pag-atake. Dahil dito, pinayuhan nitong si Ramos sa mga ahensya ng pamahalaan na bantayan ang kanilang mga website, mga sistema na ginagamit at iba pang maaring pasukin o atakihin ng mga cybercriminals. Maging ang publiko ay binalaan din ng ahensya na maging maingat sa kanilang paggamit sa mga tinatawag na public Wi-Fi. Ayon kay Ramos, kadalasang tinatarget ang mga naturang pasilidad nang dahil sa mas mabilis na pagpasok dito, kaya't sa halip na kumonekta sa mga public Wi-Fi, mas nakabubuti umanong gamitin na lamang ang sariling mga network. Payo pa ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa publiko, tiyaking maayos ang kanilang mga ginagamit na network, secure at hindi madaling mapasok ang mga account na kanilang ginagamit.
Samantala, kumuha naman tayo ng pag-uulat sa ating mga kasamahan dyan sa labas ng himpilan. Ang Philippine National Police Chief na si Acorda nag-inspeksyon sa may Manila North Cemetery. Samantala, ang pambansang pulisya naman wala daw na monitor na anumang banta sa unang araw ng paggunita ng undas. Mamaya, atin po yung aantabayanan. Samantala, sa iba munang mga balita, Armed Forces of the Philippines ay nagpaalala po sa mga publiko, lalo na po si Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. na gunitain at bigyang pagpupugay ang mga namayapang mga sundalo na nagbuwis ng kanilang buhay sa bayan. Kasabay po yan ng paggunita ng undas. Sa isang statement, sinabi ng Armed Forces of the Philippines Chief na ang panahong ito ay isang paanyaya sa atin para bigyang pugay ang lahat ng mga santo, mga kilalaman o hindi, at ipagdiwang ang buhay ng ating yumaong mahal sa buhay. Dapat din na niyang maglaan ng oras para sa pagpupugay sa naiwang ligasiya, alaala at gawaing makabayan ng mga napayapang mga kasundaluhan. Pinaalalahanan din ni AFP Chief ang lahat ng Pilipino na gamitin ang pagkakataong ito na ibinigay sa mga yumaong bayani para pasidhiin pa ang kanilang commitment para ipagpatuloy ang pagsisilbi sa mga nabubuhay at ipagpasalamat ang biyaya ng buhay at kalayaan. Maliban nga sa pagpapalakas pa ng pananampalataya, binigyang diin din ng Armed Forces of the Philippines Chief na ang buhay ng mga bayaning sundalo ay siyang magsisilbing inspirasyon para sa lahat. Samantala, kahapon ay nagsagawa na nga ng isang synchronized candle lighting ceremony ang Philippine Army sa pamamagitan po yan ng Grave Services Unit of the Army Support Command and Headquarters, kasama na ang Headquarters Support Group, kung saan nakiisa din po ang Boy and Girl Scouts mula sa Fort Bonifacio National High School sa may libingan po yan ng mga bayani sa Fort Bonifacio sa Taguig City. Samantala, update po tayo mga kabumbos sa katatapos na Barangay Sangguniang Kabataan elections. Malapit na raw makumpleto ang nasa 99.97% na ang itong canvassing, yung pagbibilang ho ng mga boto para ho sa Barangay Sangguniang Kabataan elections. Ayon sa Commission on Elections, ang naturang datos ay nagmula sa 41,989 mula ho sa 42,001 na barangay sa buong bansa. Sinabi rin ng komisyon na ang mga nanalo sa Barangay Sangguniang Kabataan elections sa mahigit na 41,000 barangay o 99.75% na ay naiproklama. Ayon sa komisyon, nabayaran na ang 12.96% ng honoraria ng mga nagsilbi sa Barangay Sangguniang Kabataan elections, subalit mahigit kalahating milyon pa ang nakatakdang makatanggap ng kanilang mga allowance base ho yan sa datos noong kahapon, Oktubre at 31. Una nang sinabi ng komisyon na target nilang matapos ang pamamahagi po ng honoraria ng mga guro sa araw ng Biyernes, Nobyembre at 3 ng taong kasalukuyan. Samantala, namayani naman ang botong no sa plebisito para gawing highly urbanized city ang San Jose del Monte sa lalawigan ng Bulacan, ayon yan sa Commission on Elections. Base sa Certificate of Canvass of Votes na inilabas ng COMELEC, nasa kabuang 820,385 na botanteng Bulakenyos ang tumutol, habang 620,707 naman ang pumabor. Sa mahigit 2 milyong rehistradong botante sa may San Jose del Monte, tanging nasa 1,608,004 na katao ang actual na bumoto. Maalala nga na itinakda ng COMELEC ang plebisito para sa conversion ng San Juan del Monte bilang isang highly urbanized city noong Oktubre at 30. Parehong araw po yan na idinaos ang barangay at Sangguniang Kabataan elections, kung saan sa 2 pahinang manifesto, nasa 23 lungsod sa Bulacan at municipal mayors ang nagpahayag ng kanilang suporta para sa naturang plebisito. Binanggit ng mga ito ang Section 452 ng Local Government Code of 1991 na naglalahad na ang mga lungsod na mayroong minimum population na 200,000 na sinertipika ng Philippine Statistics Authority at may latest annual income na 50 million pesos ay dapat na mauri bilang isang highly urbanized cities. Oras na natin mga kabombo, 13 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Balikan po natin itong kahandaan ng Philippine National Police, yung pong paglilibot ng mga opisyal ng pambansang pulisya. Kasama na ho yung
kung mayroon pong natatanggap na banta ang pulisya, kasabay pa rin po ng paggunita ng araw ho ng mga santo ngayong araw na ito. Si Bombo Marlene para sa dagdag na detalye. Bombo Marlene. Yes, Bombo Genesis, Bombo Evergreen. Andito pa rin tayo ngayon sa bahagi ng Manila North Cemetery. At kung makikita niya sa akin likuran, umulan bumagyo, umulan umaraw, patuloy pa rin itong pagdagsa na ating mga kabayan para bumisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay dito sa Manila North Cemetery. Kaninang umaga ay nagsagawa ng pag-i-inspeksyon itong si Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acordo Jr. dito pa rin sa naturang cemetery upang alamin yung sitwasyon at yung pagkakalatag ng seguridad dito at gayon na rin yung kaayusan para naman doon sa ating mga kabayan na magutungo dito para bumisita nga doon sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Sa ngayon, batay doon sa pinakahuling datos na nakalap ng mga otoridad dito, pumapalo na sa 690,000 yung running total ng mga kabayan nating pumapasok at bumibisita rito sa loob ng sementeryo. At kaugnay niyan, meron na rin mahigit 500 o 500 mga confiscated na mga ipinagabawal na mga gamit mula doon sa mga kababayan natin na gustong pumasok dito sa loob ng Manila North Cemetery. Ayon dito kay Philippine National Police Chief Acorda, medyo natutuwa siya dahil sapagkat sa kanyang pag-iikot dito at kanyang pagbisita, medyo nabawasan daw yung mga lumalabag doon sa kanilang sa mga itinakdang panuntunan ng pambansang pulisya, partikular na yung paghahatid at yung mga nagpagadala ng mga gamit. Sa ngayon kasi, ang pinakamarami lamang doon sa mga pinagabawal na kagamitan na isinasagawa ngayon o na dinadala ngayon ng mga individual na pupasok dito ay yung mga bagay na vape, sigarilyo at maging mga pabango lamang noon kasi may mga nakukumpiska pa na mga matatalas na bagay na talagang ipinagbabawal talaga dito nga para na rin sa kaligtasan at kaayusan sa loob ng cemetery. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. For the whole country, we have deployed 37,000 plus na mga police officers to these amenities and also to other areas of convergence. I'm happy to see yung sa nakita natin ngayon na pagsisita, unlike before na maraming kutsilyo, maraming mga deadly weapons na nakukuha, but now it appears na puro lighter lang at saka may isang nakita tayo na pintura. So again, we are reminding our kababayan una yung mga lighter, cigarette at saka mga pintura bawal din po. And although wala tayong nakita ngayon sa kutsilyo, it means talagang medyo ang mga kababayan natin ay talagang nagre-react natin. Bawal po ang mga deadly weapons. Yan yung bahagi na naging pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. sa kanyang pagbisita dito sa Manila North Cemetery. Samantala, sapagkat sa ngayon wala pa gaano na itatalang mga untoward incident itong mga kinaukulang mga otoridad na nagbabantay dito sa naturang sementeryo, ay meron tayong isang namataan at napaulat na isang lalaking nasaktan. Ito raw kasi ay nagtangkang, sinasabi niya nadulas daw siya sa isang nicho, pero sa ngayon dinala siya sa pagamutan ng mga otoridad para mabigyan na rin ng paunang lunas. Ang iniisip ngayon, iniisip ngayon ng mga otoridad ay posibleng itong lalaki na ito ay umakyat doon sa hagdan sa may side ng Caloocan kung saan ipinagbabawal. Yung kasi para nag-silbing shortcut para makapasok dito sa loob ng sementeryong ito. Pero iyon, Bombo Genesis, Bombo Everly, ay talagang mahigpit ay pinagbabawal dahil itong entrance lamang na ito yung pinapayagan ng mga otoridad na maging magsilbing pasukan entrance nga dito nga sa loob ng Manila North Cemetery. At bukod dyan, tinanggal na nga ng ating mga kapulisan at itong mga sinasabing hagdan na posibleng tinapakan itong nadulas na lalaki. At sa ngayon, nagpapagaling na siya doon sa pagamutan, Bombo Genesis, Bombo Everly. Yung presensya ng pambansang pulisya, nababanggit mo kaninang umaga, Bombo Marlene, na andyan na sila, no? Kanina madaling araw pa. Ano to, may mga rotation na ginagawa naman kasi parang dire-diretso, no? Yung duty nila simula Barangay Sangguniang Kabataan Elections, Bombo Marlene?
Tama ka dyan, Bombo Genesis. Talagang diretso talaga itong duty. Actually, una na sinabi ng Philippine National Police na mula doon sa kanilang ipinatupad na deployment, mula sa paghahanda sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections, nagpatuloy ito hanggang ngayong panahon ng undas. So, kung totoo, Sen, ang unang initial na inilabas na ulat ng pambansang pulisya, aabot lamang sa 37,000 yung kabuang bilang ng mga pulis na kanilang itinalaga at ipinakalat sa buong bansa para magbantay ngayong undas. Pero batay doon sa pinakahuling datos na inilabas ng Philippine National Police, umabot na sa 43,202 yung total na bilang ng mga pulis na i-deploy ngayon ng pambansang pulisya sa iba't ibang bahagi na ng ating bansa. At ito nga ay dahil pa rin sa bugso at pagtagsa ng mga kabayan natin mga naganais na bumisita sa kanilang mga mahal sa buhay dito sa mga sementeryo dahil batay doon sa running total naman sa buong bansa, sa iba't ibang sementeryo sa buong bansa, umabot na sa mahigit 800,000 yung bilang ng mga individual na nagtutungo sa mga sementeryo. Batay yan sa monitoring ng Philippine National Police. So sa ngayon, batay sa ating mga naging pag-iikot, patuloy din naman yung ating namamataang pagpapatrolya ng kapulisan para tiyakin na magiging maayos yung seguridad ng mga kababayan natin na ngayong panahon ng undas. Bombo Genesis. Bombo Ever? Bombo Marlene, follow up lang ngayon nagdadagsaan pa rin tuloy-tuloy yung pagdagsa ng mga bibisita dyan sa Manila Cemetery. Sa ngayon, ano yung mga kailangan bang ipaalala ulit sa ating mga hahabol pa para bumisita dyan? Kasi may mga nasabi mo na na-confiscate na nababanggit, hindi nabanggit noon, pero na-confiscate dyan sa mismong mga security areas. Ano yung mga dapat ba nilang iwasan na dalhin dyan, Bombo Marlene? Number one, Bombo Everly, na dapat dalhin dahil sa pabago-bagong klima ng panahon. Payong talaga, Bombo Everly, yung dapat dalhin ng ating mga kabayan. Kanina kasi, kaninang umaga, umaambon. Tapos bigla ng bandang tanghali, naging mainit yung panahon. Ngayon naman, umaambon ulit. So number one talaga bilang pananggalang sa ulan at saka init, itong payong na dapat dalhin. At bukod dyan, mahigpit na pinagabawal yung pagdadala ng mga flammable materials. At kayo na rin yung mga matutulis na bagay na talagang iniiwasang hinihigpitan yung pagbabawal dito sa loob ng sementeryo dahil ito nga mga bagay tayo pwede makapinsala sa kapwa. Bawal din yung mag-ingay doon sa loob ng sementeryo para hindi na rin makaabala doon sa pang mga pamilya na nagtutungo sa kanilang mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay para gumunita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay, Bombo Everett. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Marlene. From time to time, balitaan mo kami tungkol sa mga nangyayari dyan. Hanggang sa susunod na mga pag-uulat natin dyan. Maraming salamat, Bombo Marlene. Live mula dito sa bahagi ng Manila North Cemetery, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin 21 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Dagdagan pa natin ang ating mga balita sa kabilahon ng mga karahasang na itala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Wala umanong nangyaring itong tinatawag na failure of elections sa naturang lugar. Ayon sa tagapagsalita ng Bangsamoro Region at Local Government Minister Nagib Sinarimbo, masasabi pa ring generally peaceful ang naging halalan sa naturang rehiyon. Anya may mga karahasang nangyari ngunit kumpara sa kabuang bilang ng mga elected positions sa naturang halalan, napakababa lamang daw nito. Dagdag pa nitong si Sinarimbo, mayroong kabuang 2,592 na mga barangay ang Bangsamoro Region kung saan kalahati sa mga ito ay uncontested. Wala pong kalaban ang mga tumakbong kandidato. Para sa mga barangay na may kalaban ng mga kandidato, nagawa umano ang maayos na pagpili ng mga uupong opisyal ng barangay. Sa kasalukuyan, halos lahat ng mga nanalo sa naturang rehiyon ay naiproklama na, habang ang iba ay hinihintay na lamang ang opisyal na proklamasyon. Maalalang bago nito ay sinabi ng Pambansang Pulisya na mayroong hanggang sa 10 individual ang namatay sa mga nangyaring karahasan sa naturang rehiyon, habang 3 paaralan ang unang napaulat na nasunog bago pa man nagsimula ang halalan nito pong araw ng Lunes. Sa bahagi po ng Basilan Province, 6 na katao kabilang ang isang barangay kapitan ay namatay dahil sa pamamaril at pananaga. Sa bahagi naman po ng Dato Udin, Sinsuat, Maguindanao del Norte, 2 katao ang binaril habang 5 iba pa ang sugatan.
Sa bahagi naman po ng Butig, Lanao del Sur, pinatay ng isang kandidato ang kanyang kapatid na siya rin kanyang kalaban sa pagkakapitan. Sa Lanao del Norte naman, isang babae ang nabaril matapos magpalitan po ng putok ang supporter ng dalawang tumatakbong kapitan ron. Habang bago nagsimula ang alas 7 na butuhan noon pong Lunes, nasunog ang paaralan o mga paaralan doon po sa bahagi ng Dato Udin, Sinsuat, Narita, Maguindanao del Norte at maging sa Puna, Piagapo sa Lanao del Norte. Samantala, target naman po ng Commission on Elections na magkaroon ng data sharing sa pagitan ng komisyon at ng Office of the Ombudsman para maharang ang mga kandidatura ng mga individual na habang buhay ng diskwalipikado sa paghawak ng posisyon sa gobyerno. Ipinaliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na walang discretion ang poll body para tumanggi sa pagtanggap ng mga kandidatura ng mga nais na kumandidato sa ilalim na rin yan ng batas. Kung kaya't saad ng COMELEC Chairman na maaari lamang nilang ibasura ang kandidatura ng mga overage na para sa posisyon ng sangguniang kabataan at mga individual na mayroong issue sa kanilang residency. Para naman sa mga kaso ng mga individual na nadiskwalipika sa ibang dahilan gaya na lamang ng issue sa kanilang citizenship at conviction sa korte, sinabi ng opisyal na walang choice ang poll body kundi tanggapin ang kanilang kandidatura. Sa barangay at sangguniang kabataan elections nga ngayong taon, ayon kay Garcia, nasa 11 kandidatura ng mga tumakbo ay kinansila matapos na madiskubring habang buhay na diskwalipikado pala ang mga ito mula sa paghawak ng posisyon sa gobyerno. Mahigpit naman na binilinan ng Police Regional Office Central Luzon ang mga kapulisan na panatilihin ng zero crime incidents ngayon pong undas. Ayon kay Brigadier General Jose Hidalgo Jr., ang Regional Director ng Central Luzon Regional Command, kailangang mabantayan ng kapulisan ng lahat ng mga lugar na inasahang dadagsain ng mga tao at matiyak na walang anumang insidente na mangyayari sa mga ito. Una na anyang na-deploy ang 3,000 mga pulis sa mga outpost at mga assistance center na nakabase sa iba't ibang mga sementeryo, terminal at iba pang mga public convergence. Maliban pa rito ay meron pang 1,000 mga pulis na nakadeploy upang tumulong sa mga motorista sa iba't ibang mga lansangan sa Central Luzon. Kasabay nito, ibinilin ng General ang pagpapatrolya ng mga pulis sa lahat ng mga syudad at mga bayan sa buong rehiyon upang matiyak na makapagbigay ng sapat na seguridad ang mga pulis. Tiniyak din ng General ang pagpapatuloy ng kanilang mga patrol operations at mahigpit na pagbabantay hanggang sa matapos ang dagsaan ng mga tao, lalo na yaong mga uuwi sa iba't ibang mga lugar. Oras na natin mga kabombo, meron na ho tayong 27 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Kasabay pa rin po nitong patuloy ho natin pagtutok sa nakalipas na barangay at sangguniang kabataan elections. Lalo ho yung naging resulta ho nito mga kabombo. Makakausap po natin ngayon pong mga oras na ito ang tagapagsalita ng grupong Kontra Daya na isa po sa mga election watchdog na tumutok dito ho sa nakalipas na barangay at sangguniang kabataan elections. Kasama ho natin ang tagapagsalita po ng grupong Kontra Daya, si Ginoong Maded Madara III. Kaugnay pa rin po dito ho sa nangyaring barangay at sangguniang kabataan elections dito pong Oktubre 30 ng taong 2023. Magandang hapon po at welcome sa Bombo Radio Philippines. Ginoong Maded at si Bombo Genesis po ito. Kasama ho natin ang ating katandem si Bombo Everly Rico para ho sa mga pag-uusapan ho natin na tungkol pa rin po dito sa naging resulta ng barangay at sangguniang kabataan elections. Ang halalan po ay natapos na at ilang araw na 2 araw na mula ho nang isagawa ang barangay at sangguniang kabataan elections. At hanggang sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin po yung paglabas ng iba't ibang mga issue sa halalan. Katulad po ng mas dumaraming bilang ho ng mga karahasan. Mas marami po mga disqualification cases na inihahain po ng Commission on Elections. Sa grupo hong Kontradaya, ano po yung mga napansin ho ninyo sa naging pagtutok sa kabuuan po ng halalan, Ginoong Maded? Siyempre, base sa napansin ng Kontradaya ay marami pa rin insidente ng electoral fraud, electoral violence, harassment at black propaganda. Kaya para sa amin ay marumi pa rin, rotten pa rin itong sistema ng barangay at SK elections sa Pilipinas. Kagaya ng mga nakarang eleksyon, ito pa rin ay minamarakahan ng pagtutugali ng iba't ibang mga dinastiya sa politika para nga makakuha ng impluwensya at ng
kapangyarihan at ng posisyon. Diba kitang-kita nga natin dun pa lang sa insidente ng electoral violence na nangyari sa mga nakaraan na araw, at noong araw nga ng eleksyon ay may mga guru po tayo na ayaw nga umupo sa Board of Election Inspectors o bilang official ng eleksyon. Mukhang hindi talaga ganoon kalinis ang sistema ng eleksyon. Diba, kahit na sasabihin ng COMELEC na smooth sailing naman ng eleksyon, hindi naman niya matatago yung marami pa rin mga kamalian na nangyari. Marami pa rin kailangang baguhin sa sistema para masigurado na tunay nga na participative, tunay nga na demokratiko yung barangay at SK election. Oo. Sa mga karahasan na ito na nababanggit po ninyo, ano po yung sa tingin po ninyo ay dahilan o rason? At hanggang ngayon po ay tuloy-tuloy pa rin po ang ganitong mga problema every time na meron po tayong isinasagawang halalan, sir? Siyempre naman pa rin yung ugat nito, yung pagkahari pa rin ng iba't ibang mga ruling na mga dinastiya, mga iba't ibang politiko. Makabago man yan, yung mga gustong lumapit sa posisyon, gustong makakuha ng posisyon para sila ay mga kuha nga ng pera o ng impluensya, o yung mga matagal ng mga dinastiya sa Pilipinas. Diba? Yung habol nila ay kapangyarihan, impluensya, pera, and they will stop at nothing para makuha yon. Ipinalala pa yun na ngayon ay marami ng mga politiko ang tinatali na ang kanilang sarili sa mga national personalities, yung mga personalidad ng nakita natin sa national politics, lalo na yung mga nasa administrasyon ngayon para makakuha nga ng kapangyarihan. Tapos dumagdag pa dito yung mas marumi na laban na inalaw nga ng ngayon na social media technology nga na pangampanya. Okay. Ang ating pong katandem si Bombo Ever, may mga karagdagan din katanungan, Bombo Ever? Okay. Sa mga report po na inilalabas ng mga otoridad hanggang sa ngayon, karamihan po sa mga naitalang karahasan ay nangyayari po sa probinsya. Ano po sa tingin ninyo ang rason sa likod po dito? Siyempre sa probinsya, doon talaga naghahari ang karamihan sa mga dinastiya nga na halos buong pamilya nila ay tumakbo na sa politika, at saka meron din silang say sa syempre sa probinsya, yung mga malalaking hasyenda, malaking agri-corporation at iba't iba pang mga lupain na kung saan marami talaga silang pinagmamayari doon. And sila pa yung syempre mas may kapangyarihan na magkaroon ng mga private armies at iba pang mga private na means para depensa na kanilang sarili at talagang atakihin vigilante style ang kung sino mang gusto kumalaban sa kanila. Diba? Yun ang very open, very bukas na itsura ng electoral violence sa probinsya. Pero syempre din natin ipagkakait na hindi man harap-harapan na ang electoral violence sa syudad, lantaran pa rin yung ibang forma ng electoral fraud, gaya ng vote buying, gaya ng iba't ibang epal na campaigning, at saka syempre yung black propaganda na nilelevy sa ilang kandidato, pataguman yan. Ngayon nakikita nga din natin na may mga red tagging incidents na din sa ilang mga politiko, ilang mga candidates para sa barangay and SK election. Okay. Ayon po sa COMELEC po, maging sa Sangguniang Kabataan ay meron pong mga nagtangkaring bumili po ng boto. Sa kasalukuyan, hindi rin naman po kalakihan yung honoraria na natatanggap po ng mga SK chairman. Ano po yung nakikita po ninyong dahilan kung bakit meron pa rin pong issue ng vote buying po sa level po ng Sangguniang Kabataan? I mean, yung Sangguniang Kabataan, ito naman yung lunsaran ng buhay ng karamihan sa mga politiko, sa mga nagnanais ng pagiging politiko. Kaya malaki na rin ang stakes sa SK. Siyempre, meron din naman dahil sa mga iba't ibang reforma na inulunsad sa Sangguniang Kabataan. Halimbawa, dahil sa mga nakaraan na SK reform law, mas may kapangyarihan na siya. Hindi na
may budget na siya para sa paggagawa ng mga iba't ibang programa, 'di ba? So parang barangay level na yung kanyang kapangyarihan, syempre mas nakatuon lang sa mga serbisyo para sa kabataan. Kaya hindi na din maliit lang yung role ng SK. No? Malaki na rin ang ang impluwensya nito sa barangay, at malaki ang pwede niyang ibigay sa isang aspiring na kandidato, aspiring na politiko na gusto ngang tumaas sa ranggo. Kaya huwag natin maliitin ng SK. Ito pa rin ay bakbakan nga pa rin ng mga aspiring politiko, at lalo na yung mga nakababatang miyembro ng mga dinastiya, kasi nakita nila yung potential nito para ma-launch yung kanilang political careers. Tama. Sila rin po yung mga magiging future, kumbaga, na leaders sa pagdating naman sa national. Samantala po, karaniwan po pagdating sa midterm at national elections, ginagamit po ang popularity. Kumukuha po ng mga modelo, artista, o ginagamit po yung popularidad para makapanghingayat po o makapangkampanya sa barangay level. May napansin din po ba kayong mga ganito pong insidente? Actually, ang napansin namin ay yung lokal na barangay SK elections, mukhang tinatali na din nila yung kanilang sarili sa mga national na kandidato. Ang barangay SK election ito ay theoretically non-partisan. Ibig sabihin, hindi naman tumatakbo ang mga kandidato sa ilalim ng isang national na politikang partido. Ngunit, ang mga kandidato natin ngayon sa barangay SK election, nakikita natin sa kanilang campaign material, sa kanila kung paano sila nangangampanya, ay tinatali nga nila ang kanilang sarili sa mga national candidates. Ang kulay man yan o yung slogan na kanilang ginagamit na may mga iba't ibang acronym. Kaya mukhang yung karumihan ng national at local election, 'di ba? Kung saan syempre mas marami yung pera at mas malaking impluwensya na maaari mong makuha doon, nag-reflect na din siya sa barangay level. At masasabi natin na itong barangay election, ito na din ay testing the waters para sa 2025 na national and local yung midterm nga election. Makikita natin kung paano ngayon yung mga bagong halal na ating leader, sila ba ay tataliin ba nila ang kanilang sarili sa mga national na kandidato, at sila ba ay magiging makinarya para ang mga lokal naman na mga politiko, yung mga dinastiya, ay makakaroon nga ng makinarya sa mga barangay pagdating ng 2025. Kaya ang stakes ng national napupunta na din sa stakes ng local na election. Okay. Panghuli na lamang, sir, sa part ko. Ayon po sa Commission on Elections, first time na mangyari po na umabot sa libo-libong mga kandidato yung kanilang naisuhan po ng show cause order at etong mga disqualification cases. Ano yung take ho ninyo, o yung take ho ng kontradaya, kaugnay pa rin po dito, sir? Ito ay positive na step ng COMELEC. Hindi natin, syempre ni-welcome natin na mas marami na ang efforts ng COMELEC compared sa previous election para maiwasan yung mga iba't ibang insidente ng electoral fraud. Ngunit hindi pa rin talaga ito yung magsusolusyon ang tunay na mag-i-ensure na wala ng electoral fraud na mangyari. Kailangan ng deep-rooted na reforma sa ating electoral na system. Ito ay nagsisimula sa pagkikayat sa mga lokal sa ating mga kabarangay, mga naninirahan sa mga barangay na maging mas participative, mas sumali sa ating governance kung paano pinapamahalat barangay, at yung pag-i-ensure ng mga kandidato na gustong tumakbo para sa eleksyon. So doon po ang tunay na nag-i-ensure na hindi mangyari ang vote buying, hindi mangyari ang iba't ibang forma ng electoral fraud doon sa mas long-term na pagbabago. Siyempre, kailangan ng paghahabol, pag-ensure na ma-punish o talagang malagyan nga ng kaso man o hindi mahalal ang itong mga ang kandidato na napatunayan na talagang nag-engage electoral fraud.
Okay. Maraming salamat po at hanggang sa muli na kayo po may makausap, Ginoong Maded Madara III, at thank you. Ingat po kayo, sir. Mga kabumbukas Star Nation, ang ating pong nakausap ay ang tagapagsalita ng Kontradaya, si Ginoong Maded Madara III. Kaugnay pa rin po dito sa pagbabantay din po ng naturang election watchdog dito ho sa nakalipas na Barangay Sangguniang Kabataan Elections na ginanap nito hong Oktubre 30 ng taong kasalukuyan. Oras natin, meron na lamang ho tayong 21 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. At kuha tayo kakaagad ng mga balita mula ho sa ating mga kasamahan. Yung bilang daw ho ng mga tao na bumibisita dyan sa Manila South Cemetery, patuloy na nadadagdagan. Yung sitwasyon po sa naturang sementeryo na natili din po mapayapa. May nakuang report dyan si Bombo Victor Liantino. Bombo Genesis, Bombo Ever, patuloy nga na nagsisadatingan ang ating mga kababayan dito yan sa Manila South Cemetery kasabay nga ng pagulitan ng undas ngayong taon. Sa kabila nga ng masungit na panahon ay wala pa rin patid ang bilang ng mga tao na gustong bumisita sa puntod ng kanilang mga namayapang mahal sa buhay. Ang sementeryong ito, Bombo Genesis, ay kilala rin bilang libingan ng ilang sa mga kilalang individual, kagaya na lamang ng dating presidente ng Pilipinas na si Elpidio Quirino bago siya tuluyang inilipat sa libingan ng mga bayani sa lungsod ng Taguig. At bukod kay Quirino ay nakalagat rin dito ang mga labi ng kapatid ni Andres Bonifacio na si Esperidiona Bonifacio na kilala rin bilang nasyonalista at revolusyonaryo. Nandito rin ang labi ng aktor at tinaguriang Karate King na si Roberto Betong Gonzales at iba pang kilalang mga personalidad. Dito po Dennis ay nakastandby na rin ang mga volunteer ng Philippine Red Cross upang umasiste sa mga individual na mayroon namang concern sa kanilang kalusugan o itong mga nararamdaman nila. Ayon kay Ruby Tahong, volunteer medic ng Philippine Red Cross Rizal Chapter Makati Branch, karamihan sa mga lumalapit sa kanilang booth ay mga individual na nagpapacheck ng kanilang blood pressure. Aniya, kung ikukumpara nung nakarang taon, mas marami pa rin ang bilang na mga individual na lumalapit sa kanila upang magpa-blood pressure check. Narito ang bahagi ng pahayag ni Ruby Taho, volunteer medic ng Philippine Red Cross Rizal Chapter Makati Branch sa panayam ng Bombo Radio. As for today po, ang meron lang po kami is puro BP monitoring at naka 75 na po kami ngayong morning. Marami po ngayon kasi dati po, nung last na undas po, may pandemic pa, so kontrolado yung mga tao. Pero ngayon, dahil back to normal na po yung natin, mas madami po ngayon. Alam yung karamdam po, nandito naman po si Red Cross together with the Manila DRM tsaka Makati DRMO po to support yung mga cases na mga unforward incident. Bombo Genesis, bukod nga sa mga medic ay visible rin ang presensya ng kapulisan sa loob at labas ng Manila South Cemetery upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan ng publiko. Ayon kay Police Captain Agapito Yado Jr. ng Santa Ana Police District, as of 11 a.m. ay tinatayang abot na sa 30,000 na individual ang pumasok dito sa Manila South Cemetery habang 19,500 naman ang kasalukuyang nasa loob at 10,500 naman ang naitalang lumabas ng sementeryo sa parehong oras yan. Simula kanina alas 6 ng umaga hanggang sa mga oras na ito ay tinatayang abot na sa mahigit 80,000 ang bilang ng mga tao na pumasok dito sa Manila South Cemetery. Paliwanag pa ni Police Captain Yadaw na nanatiling manageable ang bilang ng mga tao dito sa Manila South Cemetery dahil na rin sa dami ng kapulisan na nakakalat upang magbantay at magbigay asistensya. Ipinagbabawal rin sa mga pagdadala ng mga prohibited item dito sa loob ng sementeryo. Wala rin silang naitatalang mga untoward incident mula kanina umaga. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Police Captain Agapito Yado Jr. ng Santa Ana Police District. Opo, manageable naman po. Sa dami po ng kapulisan na nakakalat po sa loob ng sementeryo, meron po tayong 7 police assistance desk bukod pa po itong advance command post natin. Kaya mahigpit pong pinatutupad ng ating director ng Manila South na pagdating po ng alas 5, isasara na po yung gate. Nagka-countdown po sila mga 10 minutes before 5 o'clock, magka-countdown na po yan. Panawagan po natin sa mga bibisita po sa ating South Cemetery, wag na po kayong magdala ng mga ipinagbabawal na bagay dahil kukumpiskahin din po namin yan. At yan po yung
magiging sanhi pa ng pagka-delay ng pagpasok natin sa loob ng sementeryo. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Police Captain Agapito Yadaw Jr. Bombo Genesis sa paglilibot nga ng Bombo Radio Philippines sa loob at labas ng Manila South Cemetery, ay napansin natin na mayroong e-trike sa loob ng naturang sementeryo na nagbibigay ng libreng sakay para doon sa mga tao, individual, na medyo nakapagod na rin maglakad. At dahil nga itong Manila South Cemetery ay medyo may kalawakan rin at upang makapunta sila doon sa mga puntod ng kanilang namayapang mahal sa buhay. At bukod dito naman sa labas ng Manila South Cemetery ay talaga namang sandamakmak ang mga vendor na nagtitinda ng iba't ibang uri ng paninda, kagaya namang ng bulaklak, pagkain at iba pang mga item. Bombo Genesis. Okay, sige, maraming salamat, Bombo Victor. Ingat ka dyan. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang ho tayong 17 minuto bago sumapit mga kabombo ang alauna ng hapon. Hindi nabibigyan pa ng ikalawang pagkakataon na makahawak ho ng anumang tungkulin sa Land Transportation Office ang mga tauhang nasasangkot sa katiwalian kasama na yaong mga pagiging fixer. Ayon kay Land Transportation Office Chief at Assistant Secretary Vigor Mendoza II, sasampahan nila ng criminal at administrative charges ang mga tauhan na mapapatunayang sangkot sa mga ganitong aktibidad. Marami niya ang deserve na makapasok sa trabaho at ito ang nais nilang mabigyan ng higit na tsansa. Una rito inamin ng grupong Magnificent Seven kay Mendoza at Transportation Secretary Jaime Bautista na talagang may kulurum sa kanilang mga hanay. Ngunit ang higit na problema ay yaong mga kasabot nitong mga tiwaling mga enforcers ng Land Transportation Office. Kung mawawalaan nila ang mga kilala nilang Land Transportation Office personnel ay ito'y mababawasan ng mga bumibiyahe ng hanggang sa 30%, bagay na malaking ginhawa para sa mga lehitimong driver at mga operators na bumibiyahe. Samantala, kinikilala naman at pinapahalagahan ng Israel ang naging desisyon ng Pilipinas na mag-abstain mula sa pagboto sa pro-Palestine resolution ng United Nations General Assembly noong nakalipas na linggo para sa ceasefire sa Gaza. Ayon kay Israeli Ambassador to the Philippines Ilan Floss, maraming hindi na isama na mahalagang prinsipyo sa Pilipinas at Israel sa resolusyon na nananawagan para sa tigil putukan sa pagitan ng Israel at Palestinian militant group na Hamas. Ipinunto ng opisyal na naipaliwanag ng panig ng Pilipinas na hindi nabanggit ang terror attack ng Hamas sa Israel na humantong sa pagpapasya ng Israel na gumanti sa pag-atake ng Hamas sa kanilang mamamayan na siyang dahilan kaya nag-abstain ang Pilipinas. Ilan-anya ito sa pangunahing mga elemento na dapat isinama sa resolusyon. Hindi din anya nabanggit ang mga bihag na para sa Israel ay sobrang mahalaga at mayoryaan niya ng nakapaloob sa resolusyon ay pangkalahatang pro-Palestinian at nakakasira sa interes ng Israel. Ayon sa Israel, nasa 1,400 na Israelis ang namatay sa pag-atake ng Hamas, kabilang na dyan ang 4 na Pilipino at iba pang mga dayuhan. Ayon naman sa panig ng Gaza Health Ministry na kontrolado ng Hamas, ang death toll sa panig ng Palestinians ay lagpas na sa 8,000 kasabay ng pag-abansi pa ng mga tangke at mga sundalo ng Israel sa tinawag ng Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na ikalawang yugto ng gyera. Oras natin, mga kabombo, meron na lamang ho tayong 14 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. At sa pagkakataong ito, bigyang daan po natin itong update o report mula kay Bombo Kelly Cordero. Ito ho'y kaugnay doon sa presyuhan ng mga bulaklak. Kasabay pa rin po yan, mga kabombo, ng paggunita ng undas ngayon pong araw hanggang bukas, mga kabombo. Si Bombo Kelly, nasa linya ho natin, Bombo Kelly. Tumaas ng bahagya ang presyo ng mga bulaklak at kandila sa mismong araw ng undas dito sa labas at loob ng Manila North Cemetery. Kung matatandaan, kahapon, bispiras ng undas, nagbaba ng presyo ng bulaklak sa Dangwa dahil sa nagpapaubos na ng stocks ang mga tindera. Pero ngayon, sa unang araw ng undas dito sa loob ng naturang sementeryo, bahagyang tumaas ang presyo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Ginang Ann Clarin, kahapon daw ay nag-stock na siya ng maraming bulaklak kaya ngayon medyo nagdagdag ang presyo. Ang presyo ng 3 hanggang 4 na tangkay ng bulaklak na Radus at Astro ay nasa 50 pesos, habang ang sunflower at orchids naman ay nasa 70 pesos. Pero itong mga uri ng bulaklak na ito, mga kabombo, ito na yung pinakamura na mabibili nyo dito mismo sa sementeryo.
Sa labas naman ng North Cemetery, ang Astro ay nagkakahalaga lamang ng 35 pesos, habang ang ilang bouquet naman ay nasa 500 hanggang 700 pesos. Ayon kay Kisha Fernandez, may mga mangilan-ngilan na raw na nagrereklamo dahil sa mahal ng presyo ng bulaklak. Kaya naman, mismo sila na lang ang nanghihingi ng pasensya. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni na Clarin at Fernandez. Nung last year, mas malakas nung last year. Normal na araw, mahina. Kung sakasakaling hindi maubos, ginagawa namin, nilalagay namin siya sa baso. Tapos ina-arrange namin. Binebenta pa rin namin siya. Kung ang dami po nagrereklamo, bakit daw po ang taas ng bulaklak? Oo, hindi naman namin pasisisi po kasi diba, mahango lang din po kasi. Ay, pasensya na po kayo ma'am, taas talaga po ng bulaklak. Ganun lang po. Para hindi sila magalit, diba? Samantala, sa presyo naman ng kandila, ang pinakamurang mabibili dito ay nasa 35 pesos. Ito yung mga maliliit na colored candles. Habang ang malalaking size naman ng esperma ay naglalaro ang presyo sa 80 hanggang 120 pesos. Ayon sa nakapanayam natin na si Ginang Josie Galino, kahit na bahagyang mataas ang presyo ng kandila, ay kumikita pa rin naman daw sila, lalo na ngayong dagsa talaga ang tao. Narito pakinggan din natin ang bahagi ng pahayag ni Ginang Josie Galino. Yung presyo nung nakaraan, last na, yung taas na yun. Malaki yung tinaas eh. Ayos naman, kumpara kahapon, mabili-bili na ngayon. Pagkatapos ng undas, babalik na kami ulit dun sa pwesto namin, sa loob. Dito sa gate lang. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin mga kabombo, meron na ho tayong 10 minuto bago sumapit ang launa ng hapon at bago ho sa iba pang mga provincial report natin pong bibigyang daan. Bigyang daan po natin ang isa pang balita mula ho sa ating kasamang Bombo Field Patrol, si Bombo Tropio Anuada Jr. Nasa linya ho natin. Kaugnay po dito sa mga nagsisipag-uwian ng mga pasahero sa mga probinsya. No? Kasabay pa rin po nitong mahaba-habang weekend mga kabombo. At ang Department of Transportation, meron din pong paghahanda para ho dun sa pagbabalik ng mga pasahero pabalik po dito sa Metro Manila. May nakuang report po dyan si Bombo Tropio Anuada Jr. Pinaghahandaan na ng Department of Transportation itong pagbabalik ng libu-libong motorista sa Metro Manila. Inaasahan ang dagsa ng mga tao na babalik sa Kamaynilaan, partikular na sa mga terminal, Pantalan at Paliparan. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, umabot na sa halos 800 flight ang umalis at dumating sa Ninoy Aquino International Airport. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi ng naging pahayag ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Ang team ng NAIA, nire-review nila lahat yung mga reasons for mga delays. This airport is very congested na, no? With 32 million capacity, pero we're handling almost 45 to 48 million. Yan ang bahagi na naging pahayag ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Samantala, ayon naman sa pamunuan ng Manila International Airport Authority, inaasahan nilang bulto ng mga pasaherong babalik sa November 4 hanggang November 6 sa pagtatapos itong paggunita na undas. Anila bumaba sa 79% mula sa 82% ang tinatawag na on-time flights sa NAIA nitong pinagdaang weekend. 85% umano ang kanilang inasahang target. Sa pangunahing terminal dito sa Metro Manila naman, tiniyak ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX sa publiko na paiigtigin nito ang seguridad sa mga terminal upang maging ligtas ang pasahero. Handa naman ang nasabing terminal sa volume ng pasahero na pabalik sa Metro Manila at patuloy na nakaantabay pa rin ang hensya ng pamahalaan kabilang na ang Philippine National Police maging ang Philippine Coast Guard sa mga terminal. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ako na tayo sa mga pag-uulat pa mula sa lalawigan. Ang simbahang Katolika binigyang diin na hindi kaugalian ang pagsusuot ng horror costumes sa All Saints Day. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Iloilo. Inaalhana ng simbahang Katolika ang publiko na iwasan ang pagsusuot ng nakakatakot na costume sa pagunita ng All Saints Day ngayong araw.
Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Father Angelo Colada, Director ng Social Communications ng Archdiocese of Haro, sinabi nito na hindi kaugalian ng mga Kristiyano ang pagsusuot na nakakatakot na costume sa pagunita ng All Saints Day. Ayon kay Colada, nararapat na gunitain ang mga mananampalataya All Saints Day sa angkop na pamamaraan. Anya, sa halip na magsuot na nakakatakot na makasuotan o costume para ipagdiwang ang Halloween, dapat na ilaan ang panahon ng undas para parangalan ang mga banal ng simbahan. Sa halip niya na nakakatakot na kasuotan ay dapat na magdamit ng isang santo at gayahin at isabuhay ang mga halimbawang itinuro ng mga ito. Paalala niya, sa pagdalaw sa mga sementeryo ay dapat na iwasan ang pagkakaroon ng makasiyahan. Sa halip ay taimtim na manalangin para sa mga nakahimlaya. Dagdag pa ni Colada na mahigpit na sundin ang mga panuntunan sa pagdalaw sa mga sementeryo upang mapanatili ang kayusan at kapayapaan sa pagunita ng undas ngayong taon. Instead of wearing nakakatakot na mga kasuotan, I think it's better to wear for our children, for our kids, mga damit or mga costume or napoportray na mga saints, because actually we are celebrating all saints, na hindi yung mga nakakatakot. And because two things that happens when you do that, we have to remember we attract and we seduce evil spirits, and we allow the evil spirits to enter. Si Father Angelo Colada para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John at Shanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Police Report. Nakuho tayo dyan sa bahagi po ng Pangasinan. Isa pong lalaking ilang araw pong pinaghahanap ang natagpuang nakabitin sa kisame ng isang abandonadong bahay. May nakuang report po dyan ng Bombo Radyo Dagupan. Nasa state of decomposition na nang matagpuan ang bangkay ng 46 anyos na lalaki matapos umano nitong kitilin ang sariling buhay sa bayan ng San Fabian dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Police Lieutenant Colonel Michael Datuin, ang Chief of Police ng San Fabian Police Station, kinilalang biktimang si Virgilio Mendoza Dacoco na residente ng nasabing bayan. Base sa kanilang inisyal na investigasyon, nakakatanggap sila ng report kamakailan mula sa kamag-anak ng biktima kung saan isinalaysay nito na hapon nang makaamoy sila ng masangsang na amoy na nanggagaling sa isang abandonadong bahay na umano'y pag-aari ng tito ng biktima. Nang buksan nila ang abandonadong bahay, na diskubre ang katawan ni Dacoco kung saan nakasabit ang leeg nito sa kisame gamit ang nylon cord. Ayon naman sa pahayag ng mga kamag-anak ng biktima na matagal na umano itong nakaranas ng frustration o pagiging balisa dahil sa pagkamatay ng kanyang anak at hindi pag-uwi ng kanyang asawang nasa syudad ng Maynila. Dagdag pa ng mga kamag-anak ng biktima na marahil ay 4 hanggang 5 araw na umano ang lumipas bago maganap ang pagpapakamatay ng biktima. Well, yun nga po, according po doon sa mga kamag-anak, dito po sa nanay mismo is matagal na rin daw nilang nilang pinaghahanap simula nung first day na nawawala siya is hinahanap na nila. However, syempre hindi naman na raw po nila inireport na itong taong ito ay nawawala kasi kadalasan naman daw po dahil doon sa doon sa depression na nararamdaman nitong tao is usually naman daw po na nawawala and then bumabalik din kaagad. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mula sa Ilocos Region, dako ho tayo yan sa Bicol Region, mga kabombo. Yung mga pasahero daw ho sa Matnog Port, tinatayang aabot na po ng hanggang sa 40,000 mga katao at ito ho'y inaasahan pang dadami. May nakuang report dito ang Bombo Radio Legazpi. Tuloy-tuloy pa rin ang pagdagsa ng mga biyahero dito sa Matnog Port sa probinsya ng Sorsogon, mga pasaherong nagnanais na makahabol ngayong undas at makauwi para sa long weekend. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez, maganda ang daloy ng biyahe sa Pantalan kasabay ng hindi bumababang bilang ng mga dumarating na biyahero.
Sa ngayon tinatayang nasa humigit kumulang 40,000 ang mga pasahero outbound at inbound ang dumadating sa Pantalan. Kaugnay nito ayon sa opisyal, base sa pinakahuling tala kagabi, 50 mga sasakyan na lamang ang mga nakapila na mas mababa na kumpara noong mga nakarang araw. Malaking tulong aniya sa biyahe ang dagdag na 2 barko kung saan sa ngayon ay nasa 14 ng ro-ro vessels ang bumabiyahe sa kanilang ruta. Samantala siniguro ni Galindez na hindi maaapektuhan ang kanilang biyahe ng nakikitang low pressure area sa may bandang Catanduanes. Hindi naman daw mabubuo na bagyo, so still naman ang chance na mabuo. So siguro bukas o sa mga susunod na araw ay gaganda na yung ating panahon. Pero ngayon, halos maghapon maulan dito sa area namin sa Matnog, pero hindi naman siya naka-apekto sa mga barko natin dahil alam naman natin na ang mga barkong bumabiyahe dito sa ruta ng Matnog papuntang Northern Samar ay mga malalaki naman at kayang-kayang nila yun. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Leslie Bingbing, nag-uulata para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Isang Pinayang kauna-unahang Tausug Mindanao descendant na pinarangalan ng First New York Gala Awards sa New York Fashion Week. Kaugnayan may chika pang Star Fem Baguio. Nakatanggap ng isang prestihiyosong parangal ang Filipino professional jewelry designer na si City Onggo mula sa New York Fashion Week 2023 na ginanap sa Gotham Hall, New York City. Si Go ay Chief Executive Officer o CEO ng isang kilala at tanyag na kumpanya sa pearl industry dito sa Pilipinas. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa proud CEO Davaoan niya, ibinahagi nito na flattered siya at sobrang saya niya sa parangal na kanyang natanggap. Lubos din ang kanyang pasasalamat sa lahat ng tumulong at sumuporta sa kanya mula Pilipinas hanggang ibang bansa. I'm so flattered and so happy. Minsan nagiging speechless ako. Dumarating ako sa iba't ibang country and then the Filipino community is talagang wini-welcome naman ako. Just believe in yourself. Kung alam niyong kaya niyo, because go through it. And patience talaga is number 1. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay City Onggo. Plano rin ni Go na ipagpatuloy ang pagkilala sa Mindanao Pearl International sa international scene. Kaya naman, may 2 malaking events pa itong dadaluhan sa susunod na taon. Ang exhibit ng Dubai Expo 2024 at Element naman sa London. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Haley nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, bago tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo Kester Nation, 54 na araw na lamang po bago ang araw ng Pasko. We share the love.
Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! We share the love, giving gifts for everyone. Help is available. Pinaagi sa Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining launa, antis paman sang dugang pagin sining mga balita, but before pagin sina, arya na natin sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 54 dias na lang Pasko na. Excited ako kay kaupo naton sa sining mga tinion ang aton siniyang winner sa Daily Draw sa 1-2 Panalo Part 22 promo nagikan sa Barangay Tigtig, Santa Barbara, Iloilo. Iya sining proof of purchase Sunsilk Shampoo, 54 anyos, si Mr. Noel Suay. Sir Noel, mayong hapon. Okay, congratulations sir. Nagdaog ikaw isa sa mga Daily Draw winners sa 1-2 Panalo Part 22 promo. Ara na ginauyatan mo ang 500 pesos ka cash. Isipon naton 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos sa di na makadtong 500 pesos sa Sir Noel. Ibakal ta ka kalamay kag pilit. Bao pang kalag-kalagid inugdugang. May isa ka balding orokan kag may mga grocery goods dira liog ko lang tao tay kun kumplito o labuta lang. Okay. So, ang dahaman to mga taga Banwas ng Santa Barbara nga magpasakop man para nga pareho sa imo magdaog man sila. Sa tanan nga taga Tigtig yan, no, ginaagda ko lang kamo nga intrama kamo sa Bombo Radio sa 1-2 Panalo kay basi nga kamo man mapilian kag kabay nga sa tanan man nga naga daw hindi mapalaran dyan sa sa eleksyon tulad. Pasakop ka mo giya sa sa Bombo Radio kay isa lang katawag kaninyo daog ka nang kamo buwan nyo pa inyong honorarium dayon. Ya 500. 500. Basta Radio Bombo Star FM. It's all for you. Wow, solado ni Sir Noel. Congratulations sa sir kag may lang nga pagsaulog sang All Saints Day dira sa inyo sa may Barangay Tigtig, Santa Barbara, Iloilo. Salamat, Ked. Alright, diri wabit isa sa mga winner naton sa Daily Draw sa 1-2 Panalo Part 22 promo. Aton sining draw ang gintamungan sa aton ni FTA representative si Ma'am Arlene G. Punsalan, no? Pwede ka na makamatamat tayo, okay na. Sige, ara na si Bumbuhana nga mag-assist dira sa imo. Okay. Oras naton 5 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby sa aton sining mga kabombo kay aton na sining pang-checkeron ang aton sining mga bombo reporters. Now, sa ila sining tagsa ka mga deployment nga checkar man karon sa sitwasyon sa nagkalain siniya nga mga sementeryo sa palibot sa syudad sa Iloilo. Kung may luyag ka mo nga i-share dira nga mga sitwasyon o kung ano man nga sahi isang impormasyon dira sa inyo sining area, pwede gid ka mo makapadala sa mensahe diri sa aton sini iyang Facebook ka page kag subong man maka-message kamo subong sa aton iyang live, no, sa aton sini Facebook live diri man sa Bombo Radio Iloilo. Check anay naton una si Bombo Gladwin Agustilo. May report, may kantanan sa sining mga veteran sa World War II sa Panay, no? Nga ginalubong sa Balantang Memorial Cemetery National Shrine, ginadumduman sumong nga fiesta minatay, ginbisita man sang ila siniiya karon nga mga tagsa ka himata, no? Kag sumong man istorya naton dugang pagin sini karon nga mga impormasyon kag may mga tradisyon gali ang mga Chinese, no, mga Filipino-Chinese nga nagasunog sila sa paper money, no, sa pagpati nga amo ining ginagasto sa ila sini nga mga minatay, no, sa kundiin man sila karon iya banwa.
Oras naton 6 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Check naton ang linya karon ni Bombo Gladwin Agustilo direktamente sa may Balantang Memorial Cemetery National Shrine. Lakip na sinadri ang area man sa bahin karon sa Iloilo City Public Cemetery. Sa mga latest sini nga mga impormasyon man diri sa aton sini karon iyang pagpangalagada. Bombo Gladwin sa report, please come in. Bombo Champ, una anay kita diri sa Iloilo City Public Cemetery sa may barangay Kitinsalas sa distrito sang Haro. Kung sa diin Bombo Champ, amat-amat na nagadamo ang mga nagabisita man sa ilang nagkaliwan nga himata kagaabyan subong nga hapon. Base man sa assessment sang caretaker diri, 60% na sa mga pumuluyo ang nagkadto diri sa nasambit nga patio. Madamo man sa nagapwesto Bombo Champ sa guwa nga bahin sang patio nga manugbaligya sang bulak, kandila kag mga pagkaon. May ara man ma-observe naton nakapwesto nga police assistant desk kag libre nga medical check-up. Ma-observe naton may ara ka 5 ka police personnel nga nagabantay sa entrance sang sininga patio Bombo Champ. Kung sa diin gina-check isa-isa ang mga bag kag mga dala sa nagasulod sa nasambit nga patio kag ginadumilian gid ang makahulubog nga ilimnon, sigarilyo, baraha kag mga deadly weapons. Agot diri Bombo Champ, may pila ka mga confiscated items ang nakuha sang kapulisan. Nakuha ang mga items bangod man Bombo Champ, may idgid ang pagpangusisa sa mga pulis sa nagabantay sa patio. Lakip sa mga nakumpiskad Bombo Champ ang mga sigarilyo, kutsilyo, cutter, blades kag iban pa. Nabiluan ini Bombo Champ kinabawal gid nga dalon sa pagsulod sa mga patio sa bilog nga pungsod. Diri kita man Bombo Champ sa bahin man sa Balantang Memorial Cemetery diri sa National Shrine. Ginatambungan sa mga katapo asang Sons and Daughters Association sa Balantang Memorial Cemetery diri ang isa ka santos nga misa nga ginpatigayon sa museum sa sulod sang sementeryo kabahin sa dinapit nga bisita sa aktibidad amo si Anthony Asion, ang presidente sang 6th Military District World War II son and daughter. Sa interview sang Bombo Radio kay Hitred Fermantes, ang shrine curator diri, iya ginpayag ang misa nga ini tuigan ini nga ginadumdum sa makasaysayan nga pagdungka man sang 40th Infantry Division sang 8th US Army sa Panay para buligan ang Panay Guerrilla Forces batok sa Japanese Imperial Forces sa nagainaway sa Visayas. Ang komemorasyon ang nagatuyo nga maedukar man Bombo Champ sa subong henerasyon sa importansya man sang kasaysayan. Ang Balantang Memorial Cemetery o kung sa diri sa National Shrine, ang ini nga sementeryo ginalubong diri ang mga veterano kag lugar man kung sa diin ginlubong ang guerrilla leader nga si Colonel Macario Peralta. Nagaisahan nun ini Bombo Champ nga military cemetery naging tukod sa gwa sang Metro Manila. Yari bila pamatian naton si Hitred Fermantes, ang shrine curator diri sa Balantang Memorial Cemetery National Shrine sa aton na interview. So this shrine is called Balantang Memorial Cemetery National Shrine. This is the only national military shrine outside Metro Manila. And then it is composed of 150 crypts, 10 apartment type crypts with 15 crypts per apartment type. And then we also have the tomb of General Macario Peralta, the commander of 6th Military District in Panay, who liberated the Luzon, Panay Iloilo forces. And then these people who are buried here are considered as World War II heroes. They are all members of the 6th Military District. Okay. Tapos, we give honor to them every March 18, which is the Victory Day celebration, and then every araw ng Kamitingan, which is April 9, November 30, which is National Heroes Day, and then this one, November 1, because for our love of country, so that the millennials and the younger generations would know the importance of what they fought for during World War II. Ikapila na ni ma'am nga
commemoration na year man? Bali, we started 1996. Okay. 1996 pa kasi this was built 1996. Oo. And then nag-start sila dayon sang pag-ari di. So 1996. Oo. So until now we are celebrating. Oo. Pero before sa Tigbawan nag-celebrate sa dito sa Parara Beach. And then sang natapos na ni nag sila simultaneous sila celebration. So, sa ginihiwat bago lang nga misa, ma'am. So ano ni every year ni nga ginihiwat Yes, or yes. kay during pandemic ma'am naghihiwat ma kamo? During pandemic we held Eucharistic Mass. Okay. Simple lang siya kay since hindi pwede nga damong tao. So pero subong kay open naman na. So we are everyone is invited to attend. Ma'am, kamusta ang sitwasyon diri subong? Okay ta di subong. Usually mga 2 weeks before we are already preparing scrubbing and painting of the cliffs. Tapos mga a week before may mga kakinadto naman di para mag-visit. Until what time di ma'am? Open kami until 9 o'clock. Okay. And then we open as early as 6 a.m. Oo. So kalabanan din kakadto mga bata sa mga war veterans? Oo, sang una ara pang mga widows. Okay. Pero subong wala na gid. Daw mga usually mga bata na lang bilin. So Kapuan. okay naman. We are allowing them naman pareho sila sa ila. Nag-put up sila sa tent nila kasi siguro may balak sila nga magdugay pa di hasta karon. So okay gina sa amon as long as pre-coordinated siya diri sa So ang ano lang ang ginabawalan diri ma'am since this is private man. So hindi siya private. This is a public cemetery. Okay, public man Free siya. of charge. Makasulod di sila wala bayad. Ano lang ang ginapangayo lang namon nga tani kung magsulod di sila magdala sila glass candle holders nga Okay. masina kay although may gi-provide naman kami mga glass candle holders dirati pero syempre hindi ta mabalaan nga basi damo makadto bala. So madala lang sila para to help maintain the shrine na rin. And then bawal manigarilyo, bawal mag-inom, bawal magsinggit kay since this is a national shrine. Okay. We have to respect. Ma'am, as to the late veteran heroes naton nga wala di nagakadto nga mga himata diri. Ano ang ginaubra naton sa ilang mga pansyon or we are placing plants on each tomb and candles. We are preparing na rin para sa ila. Ato nabatian si Hatred Fermantes, ang Shrine of Curator sa Balantang Memorial Cemetery, National Shrine of Bombochamp. Alright, so damo or kumplito ang pamilya sa mga World War II veterans nga nagabisita man sa ila siniyang mga himata dira Bombo Gladwin. Tebo mo dyan, pag-check na to diri, kalabanan, mga apo na, kaga mga bata man, nagabisita diri, asa nasambit man nga patyuti. Amo ni, ginpanumdom ni Fermantes, nga importante, gid nga dumdumon, ang mga war veteran, bangot sila gid apo mo dyan, ang naghalad sang ilaman nga kabuhi para sa pagpangapinan or sa victorious or ang sa sinibla nga panay liberation kung sa di nakuha ang kailwayan sa nga sini nga nasambit nga lugar Bombochamp. Alright. Ini si Bombo Gladgosilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Gladwin sa imo siniiyang report direktamente karon sa bahin iya sang Balantang Memorial Cemetery and National Shrine. So hindi lamang kay sa tagsa sini kapag dumdum naton sa mga veterano nga sila ang madumduman kundi pati na sa tagsa sini ka mag komemorar kita sang All Saints Day or All Souls Day or Fiesta Minatay sa aton sini ang common nga lingwahe nga ginadumduman naton kag labi na or lakip na diri ang paghatag man sang pagtahod para iya sa mga tawo nga sa mga tawo nga nagpakigbato ang iban siniti naghalad sa ila sining kabuhi para nga maangkon naton ang kahilwayan sadto iya sang Chimpugira partikularmente diri sa bahin sang Panay. 15 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check roman this time si mauna lang kita guro kay kay Bomboria sa may Haro Catholic Cemetery, Kubay kag Philippine American Cemetery.
check naton na kumusta dira ang sitwasyon, no? Kita balaan nga mga Pinoy, isa sa mga makabig naton na may paghatag sang labing importansya kag kasubong na lang iyang duway kita nagakalipat sa aton sini nga mga minatay, no? Kadamo sa mga pamaagi nga daw kasubong iyang ang pagdumdum naton kag paghanduraw naton sang sila ang nagakabuhi pa, daw kasubong lang sa gihapon nga ini sila ang nagtaliwan or nagpahuway na, no? Kay masami sa aton sini mga kabumbo, iban sini nagadala sang ila sini nga tent, nagatiner sang bilog sini nga adlaw, didto iya nagatipon, naga-inistoryahanay, daw kasubong nga ginhimo man sini nila iyang family bonding ang pagbisita sa ila sini nga mga minatay. But hibalo na to na bacon, may mga napang-confiscar na bala nga mga ginadumili sini iya nga mga bagay sa bahin karon sang Haro Catholic Cemetery kag subong man sa Philippine American Cemetery. Check naton si Bombo Ria Mumblan. Bombo Ria, please come in. Diriya sa Philippine American Cemetery, Bombo Chamno, ang pagdumala diri ang maayo kay despite sa mga nagpilit nga magsulod kag mag-park o sa sulod ang ano man siya na hatagan man sang assistance sang Philippine National Police nga naka-deploy diri kay bangod ginadumilian agud malikawan ang congestion diri sa sulod Bombo. But as of first time ang nagapadayon sa gihapon diri ang pagbisita sa mga himata sa ilan sa diri sa Philippine American Cemetery. So sa pagpakig-angot sa Bombo Radio kay Miss Rosita Almirante ang cemetery in charge sa Philippine American Cemetery, iya ginapahayag nga ang maayo diri kay magluwas sa kilala ang mga nagabisita diri ang ano man nila na ginakordon nila ang mga goers nga may arasan nandala nga mga ano nga gamit, mga sharp objects kag inaabala Bombo Cham, no, apisar nga senior citizen wala diri ginapanugutan nga mapasulod bala ang salakyan. But kung alang-alang gid may naga-assist gid sa dire. So ang reklamo lang gid kay may nagapamilit diri nga isa ka goer apang kay hindi di siya gawa familiar sa ini nga goer do rason nga nagtuga o kung nag-init diri ang sitwasyon pero na ano man na nakatabang diri ang Philippine National Police nga personnel on standby. So sa 21 years ni Ma'am Rosita nga pagpangalagad diri ang sitwasyon of very much preserved and managed. Ari pamatian naton si Miss Rosita Almirante. At least may police kita. Ano niyang na-encounter mo sa buong ma'am? Anong pagpahangka? Daw ka arrogante nga klase ka bisita nga hindi man siya member. Daw kung baga daw ginapagwa nila bala nga senior man sila ti kay may kita may sundon kita dapat daan nga ginaano sang management masunod na lang kita galing ang ilaya kay may nakita siya nga nagsulod nga salakyan nga daw hindi makatindog ang tag-iya nga idulong sang driver nagsunod sila ti bisa naghambal ako nga ti daw okay ka pa man sir nga makalakat pero hindi sila ang kasugot ang term sina na daw arrogante. Basta kung magsulod ka diri ma'am, ginadumilian, bangod para hindi congested. Oo. Pero nagpasulod ka mo mga very rare cases kung hindi ka bangon ang Oo, may mga idulong abi halimbawa karon may idulong sila nga mga tent nila kag mga ano nila mga may mga sulublan sila sa matubig nila nga oo mga dalag. For ma'am, kamusta ang influx kang mga nagabisita sa semeteryo? Kamusta? Madugo? Or sa subong daw tawhay lang daw amo man lang to abi ang kwan iniya routine nila every year nga pamilya diri gid na tanan ila nga ano. Ano oras nagabukas ang Philippine American? 6 a.m. until 6 a.m. kung ay okasyon pero sa subong siguro base konsiderar kung may tao bisan mag 10-11 okay lang.
Sa gabi, oo. Ma'am, pila na ikaw katuig dumala sa inyong patio? Daw 21 years pa lang, ma'am. Oo. So, ang kuni paanggid mo sa nagligad nga tuig, kamusta pagkumparar tabi sa mga nagabisita sa cemetery, kamusta? Daw, amo man gyapon ang routine, mas damo gani sang nagligad, ikumparar subong mo, subong iya, daw gamay-gamay lang. Okay. Oo. Ano ka pinasahi ang Philippine-American Cemetery sa mga iban nga patio, ma'am? Daw mahambal ko nga matinong siya, malinong, bisan isa lang ikaw magsulod, daw hindi ikaw hadlukan, kay ti kagamay man lang sa amon mo. Kag isa pa, ako nga in charge daw, ay gid ni na dulaan sang tao diri. Kung magsulod ka may ara gid na da nga nagaano. Pila ang nahamyang subong sa Philippine-American? Ang nalubong diri siguro mga ano man ma'am siguro mga 1,000 man. Since ma'am, World War, ma'am, Tuho. Oo, amo na sila. Si Ma'am Rosita Almirante sang Philippine-American Cemetery Bombo Cham maragtaso ng ini nga sementeryo bangod diri na hamyang ang pila ka mga soldado nga nangin baganihan gid sa paghiluway sa Pilipinas sa colonial forces. So ari man gani ang mga US Navy, United States Navy nga nahamyan kag mga armed forces nga kilala gid nga nagrender sa serbisyo para sa patriotismo sang Pilipinas sa Bombo Cham. So mi ara man diri nga mga prominente nga tawo nga nahamyang kaangay na lang sang founder sang John B. Lacson Foundation Maritime University, si Captain John B. Lacson, Master Mariner sa kag-founder sang Iloilo Maritime Academy, kag John B. Lacson Colleges Foundation sa diino ginabun-ag ini sang Mayo 9. 1898 kag ini ang nagtaliwan sang Hunyo 15, 1992. Ari man ang founder sang Central Philippine University Bombo Cham in the person of Reverend Dr. William Valentine. So ang kung padulungan mo ang Central Philippine University, may ara sa mga buildings in honor sa mga former president sang nasambit nga universidad. Magluwas kay Dr. William Valentine Bombo Cham, ari man hamyang ang pilaman sa mga missionaries sang Central Philippine University as well as the former president Mary Louie Robbins, Anna Johnson, Weston Bartlett Rose, Cardinal Morden Stewart, and Maria Munger kag Ali Stannard Bigelow. Ang ini nga Philippine American Cemetery ginalakip ini sang 8 founders o 8 university presidents sang Central Philippine University. Dili sila nahamyang sa ini nga sementeryo Bombo Cham. So sa ano ba sa kaangot man nga balita, tradisyon na para sa pamilya Caballero nga diri sila mag-celebrar sang Pista Minatay sa Philippine-American Cemetery sa sunod ini sang 3 ka dekada. So naman kay Mr. Joel Caballero, manayanaya diri kay at least no nagaupod na sila sa isang ilang pamilya kay magluwas sa Pista Minatay, may nagasaulog man sa ilang himata sang birthday diri. So nahamyang sa sininga patio ang iya nga amay, iloy, kag pila ka mga kauturan. Ay pamatian naton ang pagpakigangot sang Bombo Radio kay Mr. Joel Caballero. Sa pila ka tuig, pila na ang katuig ron ikaw di ka gabay balik. Kumbang taon ta. Halin sekarang pagkapatay ni 1984. So, kamusta? Subong nga tuig 2023 ang inyo nga undas nga magkamilya? Permita mo grupo, intact na mo gid. Wala nagakabulang. Anong daran niya di katulad? Pagkaan may palutaw, may suman, suman latik, may naga nga baboy, may dubong manok, white pamubos. May soft drinks, may pinamarahan nga sapsap, ice cream. Kung sa diyan amo ginahilday team na mo may utod na kami nga amo nga diyan adlaw birthday na. Hindi pa ka mo rin sir. Kalinog. Patalan ka mo rin ga, Kalinog. Pira ang diyan sa Ililot, 3, 4.
4 sanda, the rest kalinog tanan. With this, sino ang nahamyang sa inyong sementeryo? Si tatay, si nanay, 3 kok utod, 1 kabayaw, 1 katiya, 1 katiyo, mga kinablusan. Bangod din sa ginakabig no nga espesyal nga sementeryo, ano ang pumatyagan ninyo bilang ang himata ninyo isa sa mga nahamyang din sa buong sir? Ano na? Lahat ba? Ang Philippine-American Cemetery sa pinaka-espesyal nga cemetery bangod diri manalubong ang iban pagit nga mga prominente nga tao, ang mga nagahatag man naging baganihan sa paghilway sa tungsod Pilipinas. Anong pamatyagan kay Team na mo, nila ang dito na nga sa cemetery matawhay. Lahat sa ibang cemetery nga gaginutok sa mga public nga kagano. Maskin sa Kalino ganito sa may private mo to sa may Holy Angel gutok tawot na to. Pwede yata na tauhay. Sa tatay, Yusapi. Ti yun na mo scout ranger man. Ti mimuro kami diya ka Amerika eh. So, ako nga dungog para sa inyo. American Cemetery. So, punay mo lang ka American. Bulan mo ka, Amerika man. O, da mo tiyan na mo, no? Mga white leghorn, no? Si Mr. Joel Caballero Bombo Cham, ang botsilingon niya sinisang USFP, amon niyang US Army Forces in the Far East. Good nga ma-qualify ang isa ka tawo nga malubong diri sa Philippine American Cemetery kinahanglan nga mayara ini siya sang dual citizenship, specifically no ang Philippine American citizenship Bombo Cham. So padayon pa sa gihapon ang pagpakadto kag pagwa sa mga tao diri sa Philippine American Cemetery na kag diri paganiya sa subong Bombo Cham no ang pamilya Caballero. Every year gid ini nga tradisyon sang nasambit man nga pamilya. So nagikan pa ini sila sa Banwa sang Kalinog kag maayo gid kay nagtililipon sila subong sa ini nga sementeryo Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Ria Momblan. Di kangay sang pamilya Caballero, damo man sang mga pamilya nga kasubong sini. Hamakon mo na mapreparar sang pagkaon para nga ti tingob nga magkinaon ti ang ila sini nga mga himata nga mga minatay, makita sila iya nga sa gyapon ti tingob kag intact ang pamilya, no? Ti daw kasubong nagakalipay man ini sila didto iya sa langit. Sa aton sini kinon nga mga kabumbo kag bisan dual citizen gani ang kalabanan sa pamilya Caballero, ting iban sini nagapalauli gid diri kag ginahatagan gid sa nagakigo sini nga tiyempo ang pagtirlipon, no, sa pagdumdum sa ila sini mahimata nga nagataliwa na. Amo man ni nagakalilabo usually sa iban sini nga mga lugar, iban sini iya nga mga sementeryo nga mayara sa pagsinalo-salo. Tiyamakol mo, may palutaw, may ano pag itong nakanda to, adobo nga manok, sus, Maria kagusip do, ginutom man ko na yung bubokres ba? Anyway, sa aton sini nga mga kauturan, standby man sa dugang sini nga mga balita kag impormasyon, balikan ta ang linya ni Bombo Jomar Villa. I-check tatos Bombo Jomar kay ang aton sini mautod nga mga Chinese, may tradisyon sila. Nga nagasunog sang paper money sa pagpati, nga mo ni ang ginagasto sang ilan siniya nga mga himata nga nagtaliwa na. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumor. Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Sa November 18, ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo!
Mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. At ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna sa Lingalauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Haray sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kamo nagapamati karon sa aton sininga All Saints Day coverage man. Sa pag-chekyar sang sitwasyon sa naglain-lain sini iyang mga sementeryo sa palibot sang syudad sang Iloilo. Sa mga kabombo naton dira kung may mga impormasyon kamuluyang i-share nga nagaklinabo dira or sitwasyon sa inyo sini nga mga area, pwede ka mo makapadala diri sang mensahe or maka-comment sa aton sini nga comment section sa live, no? Sa live daton sa Facebook live daton kay hatagan ta sa nagakigo sini nga igtulupangod inang mga impormasyon. Oras naton 40 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby, no? Kay may mga informasyon nga nagasulod diri sa aton, may kantanan karon sa isa iya ka insidente man
Malapit man lang diri sa aton na but gina-confirm naton ini diri sa aton sa karon iyang pagpangalagad. Kag subong man ang hibaloon taning tradisyon sa mga Filipino-Chinese, no? Nga kung sa diin nagasunog sila sang paper bill, no? Or paper money rather, no? Paper money kay sa pagpati nga mo ni kunong ginagasto, no? Sa ila sining nga mga himata nga mga nagtaliwan na sa kundiin man sila subong kuno iya na hamtang. Sa aton sining nga mga palamati do makabig man naton ini nga isa ka kung mamaguhan ka ti do makambal ka man nga baw dula ini ang sahi sang tradisyon now. Check ko lang linya ni Bombo Jomar Villa. Joms, please come in. Nangin tradisyon sa mga Pilipino ang pagdala sa pagkaon, no, sa ila sining nga mga himata sa tion sa pag celebrate nato, no, mismo sa bahin sa sa pangatagsa ka mga sementeryo subong yang pista binatay. Pero sa bahin naman diri sa pila ka mga brothers and sisters nato ka mga Chinese Bobocham pinasahi, no, ang ila sini nga ginahalad sa ila sini tagsa diri ka mga himata, no, isa gani diri sa pakigangutan naton bali ang banay sini amo gini siya ang pure Chinese adri sa may bahin sa Christ the King Memorial Park. Ang background sini bali ang bana niya sini napatay ni sa 2021 dito kati bangod man sa coronavirus akon sa COVID-19 lang at mo tong inkermate kag adri gin ay agon adri gin lubong sa bay Christ the King Memorial Park sa ilang sa diya nga musileo, no, pod ban ang ilang sini nga ginikanan. Sunod diri kay Nenago, diri po ti nagbisita ni siya siya bana kay ina agon kay dumdumon man ang ining iya sini nga kamatayon. Pero imbes nga pagkaon ang ila sini nga halad bali nag pasunog ini sila ya sa papel, no, o kung ang ginatawag nila niya nga paper money. So ang ining paper money hindi na siya ambal nga mabakalan sa bookstore o kundra sa may baligyaan na ka mga notebook, kundi special ini siya pati mabakal sa mga Chinese store blang ati amo nang gabligya sila da sa kasubong sa di karon nga papel. Kung ipanggid nato ni ang paper money nga na-mention ko, do kasubong ni siya sang Manila paper bla ang itsura sini nga ginpanggunting la nila ang kadakon do 1/4 tapos ginabaruron. Pagtapos nila ni kabaruron nga do nagapabilog tapos ginabutangan pag nila ni ka silver do ano itsura yan do aluminum foil lang ang ginapatapik nila kay kun silver ay kun duha ka tuig pa lang nagligan so silver kung masubra na kuno duha tuig color gold nang imo sa nga ipatapik, no, ti 2021 pa lang so mo to ang silver agid butang nila kag the same time amo na agid nalulon kag ginadabukan. Lapit lang gid ni sa musileo siguro do mga 5 lang ka metros ag iya sini nga kalayo nya kun mag-aso bala madapya to sa musileo ang iya sini nga aso mutsam kay ang pagpati diri nila nga kun maka dabok sila ni sang kalayo makasindi sila ni sang papel ag ginadabukan nila ang pagpati nila nga amo ni sa kuno ang mangin survey karon nga kwarta nga tigastuhon sa gila sini nga mga mata dito yan sa piyak nga kinabuhi amo nang nila siniya nga pagpati bilang Chinese national man, no, ang sa part abiya sa siniya nga bana kag sa ilaman siniya nga ginikanan nga tidra man na lubong sa ila siniya musileo adri karon Bobocham. Pero depende man sa ila kay may best man kunong iban gadala na lang sa pagkaon pero hindi ka nga sila mga suman mga pilit nga tiyan mo nang masami naton nga gida halad sa aton sa mga nagtaliwan nga mata ang iban da kasubo sa mga pitsi-pitsi mga putsinta do mo nang klase nga do nagapabilog bla mga puto do mo na kunong masami nga gida halad nila sa ila sila nga mga mata nga nagtaliwan kag dugang pa sina may ara pagid sila nga mga kandel man nga ginahalad ako na ginasindihan at tapos may ara pagid sila nga do do kasubong ni blasang scented ni sa nga gamay do silhigla ni sa kadako nga konsindutan mo nagaupod man sang nagaso pero hamot ini siya ang iya siling aso nga mo na kuno ang do kasubong man nga nagapasalamat ang iya siling
ano na ang pagsindi nila na nga mo nang nakabig na kurungat ti tradisyon sa tion sa adlaw karon sa pagsaulog abi no kung pagdumdum sa sining mga minatay. Ari blas Ninago sang mapakigangutan dire sa Bombo Radio. Nga ba na, ma'am? Saan ulan ni siyan patay, ma'am? Sang August 5. Ano nga tuig? 2021. 2021. Sa ano doon sa COVID to, no? COVID. Ahay. Oo. So, ano ginkilimit lang sa? Oo. Tapos na confuse kita, ma'am, ang dumay ginatutdan pa kamo di sa guano ni Saman? Ang kuana paper money. Paper money. Padala bali sa ila to. Panggasto nila. Ado karta na ang gasto nila to. Oo. Ado mo nang tradisyon yung kita na, no? Tapos ang color ni do may lain pag galing color ni. Bali bag-o pa lang up to 2 years, bali silver na siya. Kung Silver. 2 years up, gold na ang paper money. So do mo nagaling tradisyon yung kada tuig nga nagatutod ka mo sa gwa. Atos sabi mga kandila pa ni ano pa rin ginasang kagmay na Saman. Ang essence candle. Essence candle. Anong purpose yun, ma'am? Kung ay pa mag 2 years, bali do yellow na siya color ya. Pero kung 2 years up, pula na. So mo nang may hamot pagid sa no, hamot sa no. Essence candle mo na. Sige. Si Ninago adri karo Bombo Champ. Ang lo siya lang gito kinano do sila lang to kina ang nagsindi sa abodeng ko do nagsindit sang kalayo to pero ang iban to kiti ang hindi naman nila to tradisyon. Ado sila lang tong may amo sila adra po sa mga tingin ba doon tingala ginabi nila kuno no may gaso dito sa likod wahin sa ila sila nga musilyo kag may kantanan man no, sa mga nagabisita sa Badrisan pakigungutan naton kang iban halin pa sa parte probinsya sang Iloilo kati nagbisita man sa ila sila mga makabig man karon kati hindi man himata hindi man nila ni gali parente pero kay ito dako ang kabalaslan. So muna nga ginabisita lang nila kung ginbisita lang sa bahin sa patio no. So no kay Dendoke halipadis Las Dueñas mubusam lima sila bana yak kag tatlo yak magbataan tiluyag yang anti magpasalamat sa nagsagod man sa iya kag do ano naman ni nagdabulig naman ati padako man ang sining kabataan sa pasulod man sa sining mga 20 na katuig nga nagserbisyo man at so nega obralan sa susulod sa balay sa sining tigulang ti napatay do mga 93 na ni edad ya sa sining bulan na sa Oktubre ga nagtaliwan so ding napatay do mo ni kunong nagbulig sa iya hasta nga tin na mapaoperahan ang iya sining do dribla siya nga tutunlan nga may bukol amo to nga do naggasto man sa dako pero ti amo nang isada sa do na emosyonal man sa ina nga ginbulikan siya hasta nga ti masalbar man ang iya nga kabuhi at the same time ang kinanglanon man sang iya nga pamilya adri karo Bombo Champ. Ari blas na akon si Eden Dauke sa mapakigangutan diri sa Bombo Radio. 5 kami. 3 ka bata. Upod mo ba na mo bataan man? Oo. Ano oras ka mo nagabot di ba sa Pesta King? Sa mga 10:30. Ano do oras? Mga pasado 10 Ti kamusta kung ipanggit sa naglikad o kamusta by the way subong abing sitwasyon? Katawhay man do karon ihay. Ti way pa aga pa. O mas mayo nga ti temprano pa nagkadto ka mo. Ay may gotok no. Pali sino imugin bisita di ma'am? Diri mata mo. Do ano lang iyang nagpangged kanakan daw nanay ko dun. Nanay mo doon. Kon ano ni daw nanay ko dugid. Bali ano man diya kasi yan naghanggod? Diyan gid ako naganggod for 27 years. Sino nagpanggod na si mo? Tanagod si Ma'am O'Haro. Ma'am ano? Si Ma'am Edna O'Haro. Ma'am Edna O'Haro. So bali dira ka gatinyer sa ilawalay lang. Oo. So at the same time do ginakabig ako kado bata na lang siguro. Oo. Pati mga bata ko Ano may kabataan man na siya si ma'am? Way naon. Way na naon na siya. So bali ikaw lang ga budupod siguro na sugo yan sa magbalay. Namin mo nga nagbulig si mo bali siya gid nagpatuod kabataan mo. Pati kanakon sang ano ko sang una ako tada nagpa-eskwela kanaken nagpa-opera kanaken. So hindi man kamo ambal nga si pamilya kamo or pang pakaisa or parente abi? Hindi ko ano?
So paano ka mo nagkilalahay nga ti kaan nang bagan botas mo? Pang ano man isang una, ya parinti ko man naman nagpa-eskwela mo. Tapos ano na ko ay mo tanat ako ginhano na kung gusto kong mag-eskwela. So eskwela ka tapos balik-balik ka na ako nung kunuda. Oo. So ako gidang kabarastan mo glisiyan eh. Ang good gid eh. Ay kon waay nako gin pa operahan waay doktor Subo. Gamayan ako mapatay mo. Anong mga ma'am na suffer ma'am? Thyroid ko nga just ang una. Ano may bukol ka sa ano? So dako man ninyo gingasto sina nito? Dako ang anak ka malam maging gastok na ko. So mo na do hindi mo maliptan. Hoy, kung pagpalangga lang tama na mo kapalangga gid. Do hindi pa gani namo do karon ma ano nga waay. Ano lang sa nagtaliwan haw? October 9. Aba bagulang. Bagulang gid. Pila edad ya? 93. Anong balatian niya ma'am? Why man nagturog lang. Turog lang. Kasi tuway nakamugli na budlayan sa iyang ano. Why? Why gid? Why gid? Paano mo na iskitaan mo lang siya nga patay na ano man? Hoy, nagalin ko ano ko kung mga bata sa eskwelahan mo tapos nagginsugol ako mabakal kabulong. Tapos pagbalik ko, why din napatay lang. Why man siya may ginhambal si mo or something ano? Why ang ginsugo na lang ko mabakal kabulong. Bali anong balatian niya na haw? May high blood tapos may sakit siya sa heart. So pag sugo si mo may sa reklamo ni basi dugas sa alain matsag. Sakit niya chan. Sakit chan niya lang. Why man siya baka di dala ko sa ospital ano? Why man kinasang gabi kinambala namon nga ano pa-check up. Hindi ta naman gusto na. Hindi lang. So gusto ya siguro nga hindi naman ka mo budlayan mo na? Oo, siguro. Si Eden Doki dari Bumbutsam. So dire mo bla makita no nga ti bisan hindi boya pamilya way isang iniabi nganti kon parente dira pero ti makita po gyapon ang iya siding ano bla nga pag-worry ba at same time ti pagpakita man sa pagpalangga bisa ragati nagataliwan na ang iya siding ka ti makabig man nga ano man duga subong nga nanay ang pagkabig sini sa sininga 93 years old ka nagataliwan subong nga bulan niya sa Oktubre. Bumbutsam? Ti kita nga daan nga mga Pinoy Bumbo Jomar kung kumbaga pa maglantaw kita sang kabalaslan sa aton si Kaperyo hilabi pa kon nakabulig ina sa aton sang tuman kadako nga ti hindi mabayaran sang kwarta bla ti mintras tanto tumtubs ka tumtuban na ginakita mo ginadumdum gid Joms. Amo gani nga ti amo gani valya ko do kasubo nga nanay mo ang pagkabig sa Bumbutsam sa sining ilaman sining nga nagtaliwan ang makabig man nga ti dako man ang kabalaslan sini. Kag bo sa nano ti sitwasyon man diri subong sa may Christ the King ti bangod nga grabe man kay init subong Bumbutsam ang panahon ang isa diri sa dunag tingala to kinang mga nagabisita kay mga kahoy abigin pang utod. Diri sa bay tunga bla kati akalabanan diri ginapatay des dalom duta. So ang inabenso to kinang pang utod bangod nga ti ang gamot para sa mga kahoy nagasagabal na sa mga ginakot-kot na nga tilubngan. So mo naging pakamayo na pang utdon. Pero ang iban diri makita naton may mga tent nga gin plasta diri kag ti kalabanan diri may mga payong man nga bit pero malakala kita diri man nakita ang iban nagahalad sa pagkaon. May pagkaon man diri pero hindi iya para sa patay, para sa buhi. Kapareyoto bla sa pamilya Kabalyero bla Bumbo Jomar kita mo damo ilang pagkaon nga dalato may adobo nga manok, may balinsyana, may palutaw. Tapos sila nagtingob to kag kaon, no? Isa man na sa mga pamagi guro nga ti okay man na nga naghalad kita sa pagkaon pero ti kung mag-istorya kita iya sa pagka-practical sa sining mga tinion na Bumbo Jomar mahal na nga daan subong makita lang ta sa mga himata naton mga minatay naton nga nagakaon do kasubong nga nagakaon man na sila upod sa aton jobs. Amo gani ang iban sa babaw gid ka mga lapida nila mo kay diri sa Christ the King ang ila sa diya nga lulubngan sa lupa.
diri Bumbo Champ ti dira sa nagapastar sa gilas sa Dikatel. Sa iban nga nakatuan mo din ginalubong Jomsao? Ating iban sa sa simento pasakas babaw. Okay. Iti mga musilyo na kung pagkatawgon. Iban ti mga musilyo abida, panchonda abe, Bumbo Champ sa pilan ang sampaw des babaw. Diri sa karod ka bangati amo nang siguro iba na praktikal naman kay kung bili ni Nadia from pagkaon basta pagbalik nila why na black. Tapos mahambal sa grabe ba si Lula bagin kaon niya gid ang ginbilin ko nga ibos di ba Jobs? Amo gani basi pagwa mo panit ato na sa gwap la. Diri ka kagang iban de kida sa diaman ni grabe tulog sanay makina ka mga sikyo to gali Bumbo Champ. Nga man. Kay ang mga badyaw bla diri sa kunan sila sa may dalong flyover mo nagdiretso sila diri sa may Cresta King. may basi kon may himata man sila na. Ate wala ta kabalo kay galibot kuno sila back sikyo mo tumutog na sunod-sunod bato nila ho. Galibot sila para magano. Ate balanta man mga badyaw natin siyempre ban kayo ayo gid na. Mga limos. Mga limos abi. Ati at like sa ato yung mga Pilipino ako ng mga ibanding mga kuturan tama naton ang iba niya ti di man hambal nga ti mang kada dumang kontrata kada like sa ifan nga public cemetery dire kay ti dira ya do na regulate da ya Bumbo Champ may nagabanid sa buda nga ti video stricto man specialty sa baga nagasulod dira nga ti ang iban walay aywan na be purpose kagati siyempre balata madanang iba yung badyaw o di man tanan yating iban kung di pagatagan bla basi iban mangakig pa amo na nga ti gina sila gina amutang lang di sa kilid sila kati di sila makadisturbo to kasi iban nga mga ti nagapadulong kay kalabanan daan ti lang taon ta ang iban dre Bumbo Champ halin pa sa iban nga lugar mo ati dra nagakadto sa ilaman si diya nga himata diri karon Bumbo Champ. So mas mayo ang ati makatemprano kay way tabaktan basi karon ulan daw way tabanat pa kayo amo nang isa dira karon sa gida panumdom sa kagaga dapat pantandaan pati magdalaman sa payong sa tion nga magakadto sa tagsa diri ka mga patio sa syudad sang Iloilo. Ini si Bumbo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Pasko Radio, Bumbo! Salamat gid na Bumbo Jomar Villa sa imo siniyang follow-up report. Buti mo gining subong ni ti medyo nagatagiti pang init karon mga alas 3 alas 4:30 no? At amo na ang pagsugod siguro sang pagpadulong sang iban pagid siniya nga mga bisita sa ila sini nga himata. May informasyon kita diri nga nabaton sa aton sini nga mga kabombo may kantanan bala Bumbo Chris Leo kanay no kay basahon ko ning information no sa aton sini mga kabombo no kamo nang isa man sa mga ginatingwaan naton nga ma-confirm ini sa bahin sang Buena Vista PNP nga may ara kuno sang ginbawian sang kwarta no may ara sang ginbawian sini nga kwarta ang hambal sina diri nga ibalik ang kwarta sa rason nga wala nagboto sa kandidato. No? Wala nagboto sa kandidato. Grabe ang eleksyon sang Lunes pa. Di basi ko na gasto na to yan, bakal na to guro sang pilit. No? Kung ano pa na nga mga panakot para sa Valenciana, bawion mo na. Bawion mo na ya kay ginhatag to sa pagkaintindi ko, ginhatag ang kwarta para nga buto ng isa ka kandidato. Karon sa way mahibaluan nga sitwasyon, paano nabalaan sang naghatag nga wala nagbuto ang ginhatagan sang kwarta? Di Butsilyon may hinatag. Butsilyon may hinatagay gid sang kwarta sa nakaligad sini nga eleksyon. Sa aton sini nga mga kabumbo, may sino manawagan? Okay, dahil lang gid. Gina-counter-check tani sa Buena Vista PNP pero daw kasubong nga unavailable ang linya sang Buena Vista PNP pero sige lang tingwaan ta na karon nga
malabot, no? Ari may panawagan, no? Kung sino tag-iya kuno sang kwarta nga gin-withdraw pero wala makuha, basi may nalipatan. Do akon guro ni. May nalipatan. Sa din i-claim mo doon eh? Sa dalom lang? Sa kay Bomboro Jane? October 30. October 30 nag-withdraw pero ay makuha. Basi kung di man guro kinanglan kwarta, no? Pero pila ni man? 4 ka pa ni do 4,000 pesos. Sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, magpadulong lang sa stasyon diri sa Bombo Radio kung ikaw gid man ang nag-withdraw sini. Ari man di ang resibo mo mabalaan ta man nagyapon kung imo o kung hindi. Dimla. Ang dugang sini nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa Iban Sinimanusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isumobot siya, Blanco Vergabilin sa imo, sang mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 29 to November 4, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda ang nagapangagda sa tanan nga mag-spend ang inyong Saturday evening upod sa ila as they are set to serenade you with their great selection of songs sa Concert at the Plaza. Only yours sa November 4, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 5, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghahiwaton sa La Tolda magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man
nga nagkapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami ba lang nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sa ngasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, kids, sa inyo tanan mga kabombo. All Saints Day, November 1. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. I'm sure kalabanan sa inyo, either nakakadto na sa patio, nagsindis ang kandila ng pangamuyo sa inyong beloved departed, or maybe ang iban nila sa inyo are on their way, or maybe pagid ang iba nagstay na until evening na dira sa patio. So wherever you are, nagapasalamat gid ako sa inyo nga pagupod sa aton, samtang nga ginadumdum ninyo ang inyong mga pinalangga nga nagtaliwan na sa kabuhi. Again, this is Tita Regine. Let's check ang aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. And of course, every day we just get closer to Christmas Day. 54 days to go before Christmas. Mga kabombo, unahon aning naton ang aton nga pag-observe sang All Saints Day, and tomorrow it's All Souls Day. So subong adlaw sa mga santos and buwas adlaw sa mga minatay. So sa nga adlaw, we have stories para sa inyo nga daw fit man, fit gid para sa sininga pag-obserban naton sa Todos los Santos. Okay? So, ulap na kita this afternoon, mga kabombo. Ito si may tiyempo ka mo dinara ka mo sa patio. Kasi kung may mga makahatag inspiration dira sa inyo, kag makasulat ka mo sa kasaysayan nga pwede gid nga ma-share diri sa KLP, pwede gid na. Let's check ang inyong madihon nga mga istorya. I-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street,
Iloilo City. Ari na ang ating pambukas na kalingawan para sa inyo from Vanessa Gonzalez. Umiibig sa'yo. Good afternoon and welcome sa KLP. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing maalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala. Ang nais, pag-ibig mo ay matama. Wala nang hahanapin pang iba. Ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Dalangin ko, ako ay ibigin mo. Umiibig sa'yo, Vanessa Gonzalez, para sa inyo. And watch out sa mga nag-join sa aton sa ating very exciting promo na nag-umpisa na, of course, sa 1-2 Panalo Part 22, Week 1 kita. May ara kita nga winner nga pagalawagon before we end the show sa saning nga hapon. So bantay gid kamo dira. I hope kung makadto kamo sa patso may ginbilinan gid kamo. Anyway, 6 hours ang aton nga ginahatag sa aton nga mga winners para nga mag-claim sa ilang prizes. Enough time para makalabot pa diri sa station. Oras natin, it is now 19 minutes after 2 o'clock. Ano na ang aton nga first story for today nga ginayo gid nga November 1 nato nga basahon ini, and this comes from Morning Star sang Iloilo City. Nagasiling, bonjour, tita.
Regine, may mga panahon nga nagasampo kanay ang kapawa kag kadulom. Samtang kita nga mga tinuga, may mga tinion nga matabuan sa paghampang sang duha ka indi kalibutanon nga kinaadman, kusog kagahom. Circa long ago, isa ka bata nga lalaki, ang upod sang tatlo niya kauton na ilo sa iloy. Ang amay wala gid sang mahimo, kundi magpadayon sang trabaho bilang tsuper. Kaginbilin sa iya subang, upod sang iya hinablos sa pagpadako sang apat niya kakabataan nga ang solo nga lalaki ikatatlo. Mapinot kag mapintas ang mga higayon, samtang nga nagatubo ang amo nga batang lalaki, kag namana naman ang subang nga nagupod sa iya bana sa uma. Sira na ang klase, kag gindalasang magulang ang bata sa uma para may upod siya sa balay. Tigsaog sang produkto nga mais halin sa balod or meadow, kag mga 7 ka kilometros sa balay. Sa tunga-tunga, may dako-dako nga balete o kunluno, kag damo ang nagaistorya nga may nagapuyo nga hindi kinaandan. Nahamtang ini nga kahoy, mga 30 metros sa dalan. 3 ka karosa ang nagasundanay. Ang bayaw, ang iya amay, kagulihi ang bata, nga sadto, mga 8 ka tuig pa lang. Ang saugay nagaabot tungang gabi, mga 10:00 na guros ang gabi, kag malayo pa sila sa balete, apang nakabati na ang bata, sang nami nga musika, halin sa amo nga puno sang kahoy, kag sang nagahilapit na sila sa amo nga balete, klaro nga nakita sang bata, ang damo nga katawhan, nga naga-bonfire, sa sanag sang bilog nga bulan, kag nagalibot sa dapong, on huge circle. May mga kabataan, mga tawo, kag may ara nagapasampok sang manok, may nagasaot sa musika nga nagatunog, masadya sila, kag ang mga babayi, sige ang pamaypay sa bata. Sang malampuwasan nila, ang amo nga dako nga puno sang kahoy, may duha ka babayi nga nagalutaw sa ere, nga sige ang kadlaw sa bata. Sa kahadlok sang bata, ginpiyong na lang ang mga mata, kag sige man ang sunod sang iya ginasakyan nga karabaw sa iya, kaupod hasta nga nakaabot sa balay. Pag-abot sa balay, nagtulog na ang bata. Mahamuok tungod sa kakapoy. Sagop tubig, limpyo sa balay, kag may gamay man nga oras sa hampang, hasta nga nakapauli sa ilabalay sa pihak nga banwa. Diri na nagumpisa ang dako nga kalalatan sa bata. Nagmasakit. Grabe, kag adlaw-adlaw ginasunggo nga hindi may baluan, kundi nagahalin ang damo-damo nga dugo. Halos kada gabi, mamata na lang siya sang kaluskos sa atop, kag magwa dayon ang dako-dako nga anino sang higante, nga anyo nga hakupon siya. Ti, masinggit dayon ang bata, kag malata dayon ang mga tao sa balay. May bes nga gulpi langgwa ang hitsura sang babayi nga kahaladlukan sa espeho, kag dayon itudlo sang bata nga nagasinggitan sa kahadlok. Mga isa gid man ka semana nga liwat-liwat sang routine kada gabi, kag may manugbulong nga umabot sa balay sang bata. Ang natandaan lang sang bata, amo ang paghigot sang daw buhok nga mahaba sa wala nga kamot, tunga-tunga nga tudlo. Kag sang pagbugtaw sang bata, nagahigda na siya sa bulutangan sang daw lamesa balatita kung sa diin ginabutang ang lungon sa simbahan. Nakita sang bata ang managbulong nga nagaluhod sa atubangan sang altar. Ginpalapitan niya ang bata, kag may mga Latin siya nga pangagdion. By the way, tita, the environment is airy, takip-silim na, kag duhalan sila sa simbahan. Siyempre, mas dulom sa sulod sa simbahan, kay wala pa kuryente ang banwa sadto.
Isa lang ka esperma ang nagasiga. Ginutikan sa manubulong ang bata. Ari ka na sa dulunan sa mga buhi kag patay. Bato kag pag-unon mo ang imo kaugalingon. Bato. Entro ibo et altare de Jesu Christi salvamihom. So kapila gid balik-balikon sa manubulong kag nakuha asang bata. Lapit na alas 7 sang gabi sila nga nagpauli. Kag wala na ang dako nga anino nagpalapit. Pagkahapon, sunod nga adlaw, grabe ang songgo sang bata. Madason nga adlaw, sa bulig sang dalisay nga langgaw, nga ginligo sa ulo, nagamat-amat ayo ang bata. Mga isa gid man ka semana, maayo na ang bata. 3rd grade na ang bata, kag dama gid nga sirang klase, nag-migrate ang pamilya sang bata sa Mindanao. Destination, Cotabato. Wala pa makihad ang among nga probinsya. Kagkaron, South Cotabato na ang nahamtangan sang clan sang among nga bata. Nagtukod ang pamilya sang bata sang balay nga kogon ang atop, kagdaan nga amaka ng dingding, kawayan ng salog, kag mga guhad or kahoy nga daw butkon apang tadlon. Ang iban nga gamit para mapuy-an ang among nga balay. Tita, mapinot kaayo ang pangabuhi sadto sang pamilya sang balay or sang pamilya sang bata. Abreng klase naman kag napa-enroll ang bata sa grade 4. Sa diin nagalakat sang sobra 5 ka kilometro ang kalayoon. Ang balon nilaga nga balinghoy kag ginamos. Maswerte na kung may kalamay kay namit ang balinghoy. Kung weekend, aga pa nagapahalab sang karabaw. Kag pagbutlak sang adlaw, panghilamon sa panggas o kung maghawhaw para preparasyon sa panggas. Isa sa duka adlaw, mga alas 9 sang aga, sunod sa schedule sang huning sang kalaw, nag-isahanon ang bata nga nagahilamon, manipis ang panganod, kag dupoy-dupoy ang huyop sang hangin. Normal lang nga panahon para sa bata, kag masamiman nga may gagmay nga ipo-ipo o kon alimpuros. Gulpi lang, may nagtunga nga salakyan nga duha ka gintakop nga dako-dako nga plato. Siguro, mga 6 ka metro ang diametro, kag mga 2 ka metro ang kadamulon. Nag-abre ang gamay nga pertahan nga mga 1 ka metro ang kataason, kag mga 60 centimeters ang kalaparon. Nagwa ang 1 ka tinuga nga pareho kadako sang naglutaw-lutaw sa eri sadto sa balon. Ginpaypay ang bata kag wala ka pamalibad nga nagpalapit sa ganhaan sang among nga salakyan nga halos nagadapat lang sa duta. Bag-o nagsulod ang bata, may daw kilat nga violet kag limpyo ang bata upod sa ginasuksok sini. Ginpalingkod siya tupad sa bintana kag silensyo nga naglupad sila. 3 ka tinuga ang sakay sang among nga salakyan. Kag nag-istorya sila sa panumduman lang kag klaro ang tanan nga tinaga. Upod kuno nila ang mga tinuga sa balete nga nagbakasyon dito sa balod kag gusto kuno nila makig-abyan sa bata. Nagsulod ang salakyan nila sa dako-dako nga salakyan nga hindi makita sang bata ang puno kag punta. Nakita sang bata nga may mga nagagarahe nga damo pa ang pareho nga salakyan sa ilang ginpunduhan. Naagyan Manila ang daw presohan nga dako kag nakita sang bata nga may ginakadenahan nga daw tawo man pero madabong ang balahibo nga mga 3 ka tawo ang kataason. Hambal sing 1 ka upod sang bata. Nakasala kuno ini nga mga tinuga. Nagkambyo sila sang salakyan, kag nagwa sila sa dako nga salakyan. Kag gulpi lang, abot na sila sa ginahilamunan sang bata, kag naghunina ang alas 12 sang udto nga schedule sang kalaw. Amat-amat na nga himos pauli ang bata. Halos kada semana,
Ginaduaw ang bata sa mga hindi kinaandan nga abyan. Tubtob sa madiskubrihan sang subang nga utod. May nagtudlo sa subang kung paano tabugon ang mga ini. Silhig lang ang katapat. Ang walis ting-ting balatita. Sa banta gani sa magulang nga ara na ang kahampang sang bata, dayo niya pang waswas ang silhig. Kag hindi man kaagwanta sa vibration sim. Ang bata nagdako kag nagkaedad na. Apang padayon ng pagbulig sang iya mga abyan nga hindi kinaandan nga tinuga. Sa Abril nagtaliwa na ang subang sa edad nga 91. Kag amo lang ang solo nga nakasaksi sang pag-abyanay sang iya manghod sa mga hindi kinaandan nga mga tinuga. Well, at 17, the events will be forever nothing soon. The Son of Man completed the cycle of the hypothetical analysis. We must understand that our Earth is just a dot in the universe with no special role, but to abide with the evolution of time and space. Akin to other planet, star union. Others are billions Earth-year advanced in technology. Our sun, theoretically, is 109 times bigger in diameter to our planet as Earth spin 1 day per revolution. Nature has compassionate movement and Earth takes 365 days or 1 year to complete one orbital loop around the Sun. One loop of Earth-Sun's rotation around the center of our galaxy shall take 1.8 trillion Earth years. If the Sun-Earth consumed their 6 billion years energy, or whichever come first, the Sun energy exhaustion, then it's nothing but just a waking up in relation to 1.8 trillion years. As theoretically expressed, Earth distance from the center of galaxy equals 26,670 light year. 1 light year equals 94 billion kilometer per year. One orbital loop of Earth, the Sun, around the center of galaxy C equals 3.14. 26,670 equals 1.8 trillion Earth years. 94. Our solar system has just navigated a very small portion of its orbital loop, very, very young Earth, as compared to other space civilizations who discovered the space superhighway billion Earth years ago and travel with ease, armed with their super intelligence and technology. Hasta na lang diri, from Morning Star of Iloilo City, member of TNT WK Society, tuka ng tuka, walang kahig. So, Morning Star, are you saying ikaw tong bata? And that you are now 77 years old? Was it really those things na experience mo? Ang first part, klaro, no? Although, may mga explanations ikaw about ang paglibot sang kalibutan, sa adlaw, and many other things. Though medyo dalom ang sa last part. But anyway, you never claim, no? Ikaw atong bata, basilimuti 77 years old, ang 91 anyos nga bukulang, amo lang ang saksi sa amusad nga natabo. Well, anyway, salamat gida sa imong gin-share diri sa aton. And you can still write more stories diri sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Morning Star of Iloilo City. Oras natin, it is now 2:35. Magapanumbalik kita pagkatapos ng gid sa pinaka mga importante ng mga pahibalo. Mga
Gahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar, wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbaso ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Balik kita diri sa KLP mga kabombo, and as promised, may ara kita nga winner sa ating promo 1-2 Panalo Year 22. 1-2 Panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. This is our second winner for today, November 1, mga kabombo. Again, luckily nga naggabutan ang ngalan, ang entry sa presensya ng ating FDA representative nga si Ma'am Arlene G. Ponsalan. Ang ating nga winner, 68 years old. Taga Democracia Street, Haro, Iloilo City. Babayi ang ating nga winner. Kagang iya gingamit nga proof of purchase while to maintain her beauty. She's using Cream Silk hair conditioner. Kadto ka na diri ma'am, nagaulat sa imong 500 pesos nga cash kag gift pack. Ang aton nga lucky winner was ang liwan kundi si Julia Pabiona sang 48 Democracia Street, Haro, Iloilo City. Again, congratulations sa imo, Julia Pabiona. Sang 48 Democracia Street, Haro, Iloilo City. You are given 6 hours para nga mag-claim ikaw sa imong premyo. Congratulations! At balik kita diri sa pagdunong sa inyo sa aton nga mga sulat. Ari naman ang aton nga next story nagikan sa kay Jean sang Iloilo. Dear Tita Regine. Good afternoon, tita. Kasi sa mga listeners mo, may i-share man ako nga kahapon nga hindi ko malipatan. Umpisahan ko sa naglakat ako sa abroad bilang OFW. Umpisa kita sa year 2000. Nagpa-Singapore ako. May 3 ako kabata. Ara sa high school sadto ang panganay ko, kagang ikaduha, ang ika-3 sa elementary. After 4 years, nagpuli ako, kag nagpahuway 1 year. Year 2006, naglakat naman ako sa Hong Kong. Ang 3 ka bata, ginbilin ko sa husband ko. Kag didto ako nagdugay, hasta naka-college ang 3 ko ka bata. Hasta ako year 2017 sa Hong Kong. Likom sa akon, wala gid ako yakabalo, nga nagbisyo ang husband ko. Sa year 2012, nagumpisa na gali husband ko sa iyang bisyo. Naging madulom ang kabuhi, nga nagumpisa sa selos sa akon, nga bisan wala ko nahimo. Ang tanan, ginlikom ko na lang sa isip ko, kay malayo ako sa pamilya ko. Kada bulan, gapadala ako sustento sa mga bata ko, kag wala ako kabalo, kag ginahimo ka husband ko. Sa pihak, gutom mga bata ko. So amusad to, ipapauli ko 3 ko ka bata sa akon nga parents. Ang husband ko nagbisyo, may babae, kag palainom. Ang ginapadala ko nga allowance, hindi makaabot sa 3 ko ka bata. Tama ka budlay tita, ang sitwasyon ko sa sagwa. Kaya emotional ako, kag hindi ako makatulog permi. Ginapangamuyo ko lang ang mga bata. Importante, ang 3 ka bata ato sa akon nga parents. Ang husband ko, upod sila nga nagpamanila kababae na. Nagpauli ako halin sa Hong Kong year 2017
Nagpahuway-huway, pero ginisip ko, wala pa ako kaugalingon nga balay. So nag-apply ako, year 2020, pakadto sa Saudi. Natapos ko 2 years. Nahimo man na to, bisan gamay ko nga balay. Sa subong tita, arin ako sa Iloilo, last September 2023. Ang 3 ko kabata, tapos na sila sa college, kag may obra na sila. Kag ang husband ko, nasa Manila sila, upod sang babae niya. Mga 13 years na tita, ginbulagan ko. Hasta na lang diri ang akong nga sulat, salamat sa pagbasa mo, kabay makahatag man sang leksyon sa mga OFWs kag sa mga tagpalamati mo. Ang akon nga kahapon. So ginapangamuyo ko na lang initanan. Sorry ha sa handwriting ko kay pasmado ang kamot ko. God bless sa imo tita kag sa tanan mo at tagpalamati. Ang tagpadala, Jean, sang Iloilo City. Kanamitan isang tuyo, no? Pero sad to say, may malain man nga natabo sa mga pinalangga mo sa kabuhi, nga imo ginbilin diri, ang imo nga husband, naglisa sang iyang banas. Kay wala ikaw, murang joke bala, no? Kung malayo ako no sa pamilya mo, create another family. Kag mo ginang iyang ginhimo. So, wala niya ma-sustain ang inyong manami nga relationship, wala niya ma-overcome siguro ang loneliness kag nangita siya sang iban. Masubo lang gid, no? Kay ang mga bata napabayaan, but it was a good decision sa imo nga parte nga i-transfer mo na lang ang custody sa mga bata mo sa imo nga mga ginikanan because of course nagapati ikaw, no? Nga ting imo mga kabataan hindi gid papabayaan ang imo nga mga ang imo gali nga mga ginikanan hindi gid papabayaan ang imo nga mga kabataan. And so sa imo nga pagsakripisyo dito bisan nga nagasakit ang imo nga buot pero sige na lang because you are looking after sang future sang imo nga mga bata. And now after many years of working abroad, daw na achieve mo man, no? Ang imo nga mga luyag nga labuton nga mga handom mo para sa imong mga kabataan. Subong mga dekurso na sila, graduado na sila, pero man ginahambal, you cannot have it all, no? Ang imo naman yung husband, sila gihapon sang iyang babae. But anyhow, I just hope, no, nga you would find the happiness sa gihapon, even if isa ka na lang nga nagaatipan sa imo mga kabataan subong, but I'm sure with all the love and all the concern nga gipakita mo, gipabatsyag mo sa imo mga kabataan, they would always be there, no? Parang magpalangga balik sa imo and luyag man na nila nga maka-make up for the lost time nga ti wala kanila makaupod. And I just hope, no, nga ti amo sila ang mangin source mo sa imo nga inspiration, happiness and strength samtang ikaw ang nagapangabuhi. Salamat gid sa imo, Jen. Kag I am wishing for your own happiness. Be it alone ka lang or kaupod mo ang imong mga kabataan, maybe in the future, mga kaapuhan. And if you're still planning na mag-abroad sa liwat, I hope, no, nga sa gihapon, mangin manami ang imong mga matupaan dito. So, salamat, kid. 2:48 ang ato nga oras. Gusto ko na lang diretsuhan, no? Ining sulat naton, next letter naton, from Brave and Unique, sang Pavia. Dear Tita Regine, good afternoon sa imo Tita Regine, sa tanan nga listeners sa Bombo Radio, ilabinagid sa sining nga programa kahapon lamang. By the way, Tita, this is my third entry and this time naman, parte naman sa love ang aton nga pag-iistoryahan.
somewhat different from a common love story. Sugudan ko tita sa sininga tigulo, if you love me, set me free. Wow! Tita, hindi perfect ang married life ko. I am separated from my first husband, kag may isa kami kaanak. Realizing that getting married at my young age made my life so complicated. Tita, sa magpati ka man o hindi, dita, nag-abot ang adlaw nga kung sa diin, ako ang may kaisog nga nagsaling kay Mr. X, if you love me, set me free. Baw, tita, do sa wala ko kulba sa pagsiling sa amo to. Dumatsyag ko, ara lang ako sa isa ka teleserye. Makon mo, si Mr. X, natingala, tita. Abiya, galang-ulang mo ako. Pero, matuod-tuod gida to, tita. I need space. Ha ha ha. Forever. Habal ko, I want to be free. Kag magkanta-kanta. Abi mo bala, tita? Wala gid ako kabatsyag kulba. Si Mr. X, tita, mapuot man ni. Wala man ako isaway sa batasan sini. Pero ang tita, kung ano ang nagsulod sa akong utok, kag amuni ang nagkalatabo. Dumapati ka sa hindi, pero amuni ang kamatuuran. After that, tita, nag-focus ako sa pag-eskwela. Since si nanay and tatay encouraged me to continue my studies, even vocational lang. But since the school offers ladderized courses, so I decided to continue the bachelor's degree. Naging masako gid ako sa tanan nga adlaw sa tita. Aktibo ako sa tanan nga butang, mapa-academic man, kag sa tanan nga curricular activities, ara gid ako ya. Ang sadya pa, tita, would you believe? I was declared as president of student council that time. Ay, sus, tita. Daw hindi mapatihan, pero matuod gid na, tita. Bisan akon mga bata, buka kadlaw, kag di magpati, ngang ila-iloy, naging presidente. Ha ha ha. That time, tita, I feel proud of myself. It was an achievement indeed. Samtang malipayon ako sa amo nga mga tinion, tita. Wala man ko kabati sa kung ano ang kakalatabo kay Mr. X. Para sa akon, mas mayad gani. Sadto. Feeling ko, do pis-gid ko nga malayang nagalupad-lupad after nga makawala sa hawla. Isa ka adlaw, sa wala ko ginapaabot, umabot gid si Mr. X. Magkahalong kulba kag kaisog ang akong ginabatyagan. Kulba nga base ako iya pagsakiton, bangod sa akon nga pagpangisog nga makipagbulag gid ako sa iya. Pero abi mo, tita, kabalis karan sa akon expectation ang natabo. Matawhay kami nga nagsugilanon, nagpabutsyag sa mga balatyagon, kag mga kasugtanan para sa amon nga bata. Nagligad ang mga inadlaw, bulan kag tuig. Nangabuhi ako, upod si tatay kag nanay, kag ang akon bata sang matawhay. Natapos ko ang akon nga pag-eskwela. Nakagraduate ako, tita, with flying colors. Nakuha ko gid ang leadership, loyalty, and academic awards. Abi mo, tita, kita ko gid ang kalipay sa mga mata ni tatay. Sa bawat hakbang, kagsaka sa stage, sa pagsabit ka medalya, amuman ang tulo kaamon nga luha. Para sa akon that time, bugal ko gid ang adlaw nga ato. Kaghalad ko kay tatay kag nanay ang mga medalya sa ila nga pagsuporta. Bisan na fail ko gid sila. After graduation, tita, nakaobra man ako. Si Mr. X, tuluyan naman nga naka-move on. Nabalan ko, nakakita man siya sa makaupod niya sa pagpangabuhi. Kag ini, wala liwan. Maninay man, kaamon bata. Malawig na nga tinion ang nagligad, tita. Hasta sa subong, wala gid ako kabatsyag sang paghinulsol sa desisyon ko. Kapin pagid, nabalaan ko nga malipayon kami
pareho sa amon tagsa ka pamilya. One time, tita, nakasugid sa ako ng subang ko nga bata nga may na-meet siya nga common friend sa FB. Pareho sila surname. Di naman ko tanggay sa iya. Sinungalan ka father niya. Sabat niya, name ni Mr. X. Wow, kakibot niya. Kaginambalan siya sanggay. Wala, pareho gid kita name ka tatay ko. Basti ikaw si Manang, kaya mo na ang hambal ni Mr. X. Ay, abi mo tita, kagamay kakalibutan. Sa FB pa sila nagkakilala kay iya nga manghod. Sa sini nga pahina sang akon kabuhi, tita na pamatudaan ko ang isa ka bagay nga ini. Walang perpekto sa bawat isa sa aton. Ang desisyon mo, tama man o mali, ikaw gyapon ang makabalo. Sa bawat pagkakamali, may katumbas din na pag-unawa at kapatawaran sa Kanya at higit sa lahat, sa Diyos Ama. Sa subong tita, happy man kami pareho sa amon nga matag sa nga pamilya. May mga tinion nga di inaasahan, nagkakasalubong kami at nagkukumustahan. Walang bakas ng galit sa amon nga mga guya. Marahil ito ang sabat sa akon sang mahal nga Diyos, sa mga pangamuyo ko, kag papangayo ko sang kapatawaran kay Mr. X. Tita, hasta diri na lang liwat, kag madamo nga salamat sa oras nga ginahatag mo sa pagbasa sang akon nga sulat. Nahidlaw gid ako mamati sa imong tingog nga ginabasa ang akong mga sulat. Gani naisipan ko man nga mag-share liwat sang istorya sang kabuhi ko. So keep safe lang permi tita, ha? Sa liwat. Brave and unique sang Pavia, Iloilo. Well, one thing is for sure, no, in every decision nga ginahimo naton, may ada gid nga konsekwensya. Be it something that would turn out for the positive or something either makahatag sang kalainan para sa imo. But nakita ko yan, no, sa imo nga ginhimo nga ato, do ka desidido ka gid. Maybe along the way sa inyo nga pag-upod ni Mr. X, mas dito mo natagaan siguro, no? May mga realizations ikaw gitagaan mo sang mas wait ang imo nga handom nga makatapos ka pa sa imo nga pag-eskwela, apisar nga may bata ka mo, and we do not know, ha? Wala ka man nagambal nga na fall out of love ikaw sa kay Mr. X. Basta, no, you just want to be set free. Ginabalan mo siya, if you love me, set me free. Sigurado ako, no, nga giparamduman mo man siguro sa malawig ang imo nga mga ginhimo nga tika nga ato, especially ang makipagbulag sa kay Mr. X. Kag siguro ka-cool lang gid nga tao sa kay Mr. X, no? Or probably, basin nga isip man siya, ang imo ginapangayo sa iya is something that you really want. Nga gusto mo gid siya. Because may mga dreams ikaw, nga luyag mo nga i-pursue, and siguro, just to prove to you nga ti palangga igid man ikaw, ginset free niya ikaw. Kay tinghambal mo nga daan, if you love me, set me free. See? Dami lang, no? Because wala ka mo ya duruga mo, wala ka mo ya siling may mga away-away pa yan, nga mga episodes. Simply lang, as in, let go ka lang niya as you wish, no? Nga mangin free. Nga i-let go niya ikaw. Kay you just want to pursue ang imo nga pag-eskwela, and siguro na-realize mo man, no? Nga ang mga kakinabudlayan sa imo nga mga ginikanan do kalunggon lang kay sa alang-alang nagrelasyon ikaw, and then nagkabata ka mo, tapos you realize, no, you realize something sa inyo nga pag-upod, and mo na nga the feeling mo nga you still want, no, to seek ang imo nga brighter future, kag gusto mo nga tagaan pagid, no, sa maayo nga futuro ang imo kaugalingon and ang imo nga bata. So feeling mo lang you don't need the Mr. X amot na nga mga tinion. Kag kanami lang man gid kay Mr. X kay maybe ginintindi niya ikaw, and maybe palangga niya gid man ikaw, that's why nga gin set free ikaw niya. And so subong, no, looking back,
do ka namin ilang man panumdumon nga siya ya, nag-move on man siya, nag-move forward siya, and ikaw, amo man, may kaugalingon ka nga pamilya subong siya, amo man, and kung magkilitaay man ka mo nga duwa, you're on speaking terms, nagkakumustahan ay gani ka mo. So, no ill feelings para sa isa kag isa. And for letting go of each other, you found, can we say, true happiness sa kanya-kanya nga mga pamilya niyo subong nga inyo nga gintukod nga inyo nga nakitaan. So the one of a kind, no? Ang iban may mga bitterness, pero sa inyo ya wala sang bitterness. Simply gin let go, gin accept, and you still remain friends. Very good. Kanami. Maybe kanami man sa inyo pag istoryahan nga duwa, and so that's why nga nagintindihan ay kamo. Brave and Unique, thank you so much for another story nga imo nga gin-share din sa kahapon lamang program. Kagamo dira, speaking of sharing your stories, padala lang, i-email diri sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ang inyong mga istorya sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Taurus 27, gin-email mo, no? Yung mga story, I'll check. Mag-email ako sa imo. Ikaw ang atong interviewon this coming Saturday. So, expect ang ako na pag-communicate sa imo. Baka bombo, madamo yung salamat sa inyo. I'm sure, nagapreparar na kamo dirang. Wala pa nakakato sa patio. Manugad to na siguro. So, dalabay payong ha, para sa init kag sa ulan. Just in case. Although kagina, kainit-init gid sa aton nga panahon. But nevertheless, makabuligid sa inyo ang payong para sa ulan kag para sa init. Madaming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow sa gihapon. Iningin nyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon and God bless.